Zorqv yie mienh muoz, zorqv yie mienh muoz yietc zungv mienh muoz, ih muonz se gengh benx longx haic nyei muonz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh yiuc sin fin-saeng yiem naaiv gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih muonz gorngv taux wuov buangh liouh nyei jauv. Laengz zingh haic. Naaiv nor, mbuo jiez gorn nor mbuo gorngv deix wuov, zorqv yie nyei faaux fai jiu tong nyei waac liuz nor, daaih mbuo muangx dieh nzung nqa'haav mbuo ziouc maanc jiez gorn. Laaix aac. Zorqv yie oc, zorqv yie zungv mienh muoz oc, a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, dongh wuov ih hnoi 5 hlaax 23, 2021, mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv hitv mbuo gorngv deix dien jiu tong doic ndaangc liuz aav dangh mbuo muangx liuz nzung mbuo aengx maanc nzuonx daaih buangh doic gorngv gaax ndaauv deix oc. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic oc, duqv nzuonx daaih buangh doic. Tov fin-saeng gorngv dien ทักทาย deix fai Janx-Taiv gorngv ทักทาย nor, jiu tong dien waac. Longc hnyouv haic mbuo aengx duqv maaih qangx buangh doic yiem naaiv oc. Ndau wuov mienh muoz, yie funx gorngv meih mbuo nyei ziangh hoc yaac jaaix, Tin-Hungh nyei ziangh hoc yaac jaaix. Meih mbuo zoux gong kouv aqv, mv hitv ndau wuov horpc zuqc dingh njiec daaih bueix njormh, mv baac nor meih mbuo yaac mv gaengh njormh. Hnamv daaih yietc zungv se duqv maaih qangx nyanc liuz hnaangx, ga'sie beuv nyei, mbuo liemh zeih bueix njormh, nyanc liuz hnaangx bueix njormh naaic ninh yaac mv tengx mbuo nyei buonv-sin, zoux bun mbuo mbeix mbeix caux zoux bun mbuo nyei buonv-sin mv wangc siangx. Hnangv nor nor, longc hnyouv duqv buangh mbuo. Jangx taux Janx-Laauv maaih diuh nzung nor mbuox mienh camv, lungh muonz zanc ndaangc mbuo bueix njormh nor heuc mbuo mv dungx gaengh huaang, heuc mbuo muangx dangh dienx taaih, heuc mbuo koi dienx taaih muangx dangh liuz maanc daaih bueix njormh. Hnamv daaih diuh nzung tengx mbuo jangx duqv lungh muonz orm hmuangx nyei ziangh hoc ndaangc mbuo oix faaux coux bueix njormh nor mbuo jangx taux ndo wuov Janx-Laauv nyei diuh nzung. Yie jangx mv duqv wuov ninh nyei fiev sou caux baaux wuov dauh nyei mbuox heuc dangh haaix nyungc deix jangx mv nangc duqv aqv. Mv baac faix nyei ziangh hoc wuov, haiz liuz nor ziouc duqv daaih, jangx duqv daaih ndo wuov. Diuh nzung nyei waac-eix ninh gorngv hnangv nor, เปิดวิทยุ เปิดฟังเบิ่งดู อย่าเฝ้าหลับนอน Ninh nyei waac ninh gorngv mbuox mbuo, ndaangc oix bueix njormh heuc oix zuqc bungx dienx taaih muangx, muangx dangh mangc gaax ninh mbuo gorngv haaix nyungc liuz maanc daaih faaux coux bueix oc. Nor nor mbuox mienh muoz, muonz muonz caux naaiv norm muonz ndaangc mbuo bueix njormh. Norm muonz jienv leiz-baaix hmz wuov muonz ndaangc mbuo bueix njormh nor mbuo muangx dangh dienx taaih gorngv nyei waac, muangx liuz mbuo maanc daaih bueix njormh. Liuz nor yie aengx borqv jienv ninh nyei waac benx mbuo mienh waac, ndo wuov weic zuqc maaih deix hnamv daaih mv bieqc hnyouv jangx wuov, yie baaux Janx-Laauv nyei nzung. Se gorngv yiem Laauh deic wuov deix nor hiuv duqv longx nyei oc, hiuv duqv longx nyei weic zuqc haiz guenx nyei, haiz guenx yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh baaux nyei. Nor yie oix tiuv daaih benx mbuo mienh nyei liuz aeqv, bun mbuo hungh heic nyei jangx nangh nangv nor oc, dien dien benx yietc hlengx hnangv. Muangx benx mienh nyei, yie faan daaih gorngv hnangv nor. Longc i jieqv zaux gueic njiec daux gaux liuz cing bueix njormh, caux Ziouv gorngv waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv, beu yie ziangh hnoi taux hmuangx, tengx yie baengh orn nyei bueix jiex muonz. Nangh nangv nor, bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, maaih daaih huaang bueix njormh. Yie duqv fin-saeng haih baaux, za'gengh haih baaux nzung oc. Fin-saeng za'gengh haih baaux nzung haic. Ga'kaeqv wuov nyutc sin fin-saeng naaiv wuov นักร้องเก่า aeqv. นักร้องเก่า orv, mbuo mv hiuv. Hnangv naaic nor, yie mbuo ih zanc yie mbuo jiez gorn zoux jienv nzung nyei fin-saeng aac, nor ndo wuov bun ndo wuov, yie mbuo tov ndo wuov Amanda naaiv mbuo lai gueix oc, lai gueix, bienh lai gueix. Ninh benx yietc dauh ndo wuov นักร้อง baaux nzung naaiv ih zanc yie mbuo jiez gorn caux ninh zoux nzung nyei oc. Nor ih muonz da'yietv yiem fin-saeng da'yietv bungx diuh ninh nyei nzung, mv diuh ninh nyei nzung ninh gorngv taux dongh mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc, hnamv doic nyei ziangh hoc naaic mbuo hnamv haic, hnamv haic, bingx jienv hnamv la'haaix. Liuz nor mbuo hnamv, mv baac ih muonz mbuo gorngv nyei se buangh liouh nyei jauv nor se gorngv mbuo jangx taux mbuo jiez gorn wuov, mbuo jangx mbuo jiez gorn wuov nor, mbuo mv haih zoux deix buang liemh nyei sic. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc orqc, dangh mbuo muangx gaax diuh nzung nduov waac, ninh benx yietc diuh nzung gorngv taux nduov waac bingx jienv hnamv nyei ziangh hoc ga'nziex mbuox wuov hnamv gorn mv dungx. Nor mbuo muangx gaax, mbuo muangx liuz dangh nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc. Diuh nzung mbuo yaac laengz zingh nduov waac Amanda fai Lai, ninh baaux diuh nzung za'gengh. Bingx jienv hnamv yie daaih lauh, oix caux yie gorngv waac nziaaux. Doqc Ging-Sou nduangv daux gaux, mingh caux nziaaux jiu tong dorngx. Meih gorngv se meih gengh oix, maaih hnyouv oix longx deix nor, horpc Ziouv eix taux wuov hnoi, Ziouv gengh dau mbuo nyei waac. Tov maiv dungx hmuangx mi'aqv. Tov nyei die mangc gaax maah! Dangh zien maaih hnyouv caux yie dongh jaax nyei die maa maaih nqemh meih oc. Mbuo leiz gorx longc ziangh hoc, maaih dungx hmuangx daux gaux tov. Horpc Ziouv eix nyei ziangh hoc, maiv gunv gorx duqv puix se. Tov maiv dungx hmuangx mi'aqv. Tov nyei die mangc gaax maah! Dangh zien maaih hnyouv caux yie dongh jaax nyei die maa maaih nqemh meih oc. Mbuo leiz gorx longc ziangh hoc, maaih dungx hmuangx daux gaux tov. Horpc Ziouv eix nyei ziangh hoc, maiv gunv gorx duqv puix se. Maiv gunv gorx duqv puix se. Dorng, laengz zingh nduov waac, yie heuc Lai Muoc, ninh baaux nzung haaix nor gengh kuv muangx se laengz zingh nduov waac, Lai Muoc. Yie tov ninh nyei fangx gorngv bungx cuotv ninh nyei fangx yiem naaiv oc. Ninh gorngv a'hneiv nyei nor, laengz zingh oc. Hnangv nor laaix bun deix ziangh hoc meih oc, bun deix ziangh hoc meih gorngv jiez gorn waac liuz nor mbuo aengx jiez gorn daaih baac diuh nzung mv baac hiuv loh. Mv baac mienh muoz jangx gorngv fin-saeng baaux nyei diuh nzung zuqc hnyouv nor, zatv deix mbu'ndongx jeiz, zatv deix mbu'nziu benx bun nyouc jaav bun nyouc sin fin-saeng oc. Kuh muangx haic oc. Eix leiz yaac longx nyei oc. Nor mbuo mv duqv gaengh bueix njormh oc, zuqc buangh doic ndaangc, muangx dienx taaih, muangx ih muonz nyei houc dauh ndaangc oc. Hnangv naaic a'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei zipv mbuo Iu-Mienh mienh muoz gorx-youz doic nziex nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh yiem naaiv leiz-baaix hnoi nyei muonz oc. Yiem leiz-baaix hnoi nyei muonz norm-norm, leiz-baaix hnoi nyei muonz hietc norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv caux jienv oc yie, Lai Jiem, caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng, caux jienv Nyutc Sin fin-saeng mbuo maaih naaiv norm zaamc daaih buangh doic gapv zunv weic juangc jienv hoqc hiuv. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh oc, se buangh liouh nyei jauv oc, se buangh liouh nyei jauv. Hnangv naaiv nor dangh mbuo aengx manc-manc mingh gorngv muonc deix weic naaiv deix jauv mv baac oc, ih muonz a'hneiv nyei oix zipv mbuo mienh muoz oc, mbuo mienh muoz oc, laengz zingh mbuo mienh muoz yiem naaiv duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv camv nyei, gengh camv nyei, maaih ziex dauh oc, ninh mbuo duqv fiev deix nzaangc daaih oc. Tov Ziouv dorh fin-saeng mbuo oc, oc naaiv yiem Taiv deic yiem maaih deix gorngv yiem Wang Paic oc, oc wuov Meih Seng fin-saeng oc, naaiv yiem สันติภาพ oc, yiem Namx Luqv laangz oc, maaih deix gorngv yiem haaix nor, liuz gorngv wuov cuotv seix hingv oc, mv dauh baaux nzung nyei janx oc. Nor wuov oc maaih ziex dauh nyei Zanh Wangc fin-saeng yaac duqv bieqc daaih yiem naaiv oc, buangh doic yiem naaiv. Yutc Hiaang fin-saeng oc, o ziex dauh longx hnyouv haic oc, longx hnyouv mbuo. Mv gunv yiem naaiv oc, Taiv deic fai Laauv deic fai, mbuo Janx-Zei Guoqv fai oc, mbuo yietc zungv duqv buangh naaiv yiem naaiv gengh longx hnyouv haic, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc, weic laanh orn laanh nyei hnyouv. Mienh muoz, zeiz nyei fai ih zanc oc, yiem naaiv deix caangv mbuo hiuv duqv gorngv maaih wuon-baengc faanv daaih oc, naaiv COVID-19 naaiv faanv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caangv, yiem naaiv Taiv deic yaac maiv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix oc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih ziex norm dorngx yaac mv duqv gapv zunv hnangv Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai oc, ziex norm guoqv yaac mv duqv gapv zunv. Ih zanc zuqc zoux gong yiem wuov, zoux leiz-baaix yiem wuov online fai yiem wuov Facebook fai yiem wuov Zoom oc, buangh doic juangc jienv zoux leiz-baaix. Mv gunv hnangv haaix nor mv baac oc, tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc, tipv hnyouv qaqv, tipv sienx fim mbuo oc, bun mbuo ziouc se zuqc jaa kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, lorz Ziouv Tin-Hungh oc, weic bun mbuo haih mv bungx ndortv mbuo nyei sienx fim. Mv gunv yiem naaiv baamh gen buangh zuqc haaix nyungc nyei sic, maaih haaix nyungc nyei jauv daaih hoic mbuo mv baac mbuo nanv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc, nanv wuonv yiem sienx fim oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic lengc jeiv nyei hnangv jiex gorngv nor, ih muonz mbuo se gorngv maaih fu'jueiv faix yiem fatv mbuo nor, mbuo mv dungx bun fu'jueiv faix yiem fatv mbuo fai muangx, weic zuqc ih muonz lengc jeiv nyei mbuo juangc jienv hoqc hiuv se gorngv taux wuov buangh liouh nyei jauv oc, buangh liouh nyei jauv fai naaiv se oc, bun mbuo fu'jueiv ba'laqc faix nor mv dungx bun ninh mbuo oc duqv muangx fai duqv haiz. Zeiz nyei, mienh muoz gorx-youz dorh nziex ndaangc mbuo oix juangc jienv bieqc bun ziangh hoc nyutc sin fin-saeng mbuo mangc gaax yiem naaiv oc, mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi buangh liouh nyei jauv oc, naaiv za'gengh zoux waaic zoux lunc mbuo hmuangv doic. Buangh liouh nyei jauv ih jaax hnoi se benx yietc nyungc zuiz dongh yiem naaiv lungh ndiev mienh zoux camv haic, hungh hec haic nduov mienh ndortv njiec naaiv nyungc zuiz, yaac laaix buangh liouh nyei jauv zoux bun hmuangv doic bun nqoi, maaih la'nyauv nyei sic, maaih nyiex baengc, zoux waaic zoux lunc hmuangv doic nyei jauv. Hnangv naaic nor oc, mbuo ih muonz mbuo daaih juangc jienv hoqc lengc jeiv nyei nyutc sin fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv buo biei norm hoc dauh oc. Nyutc sin fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv i buo norm hoc dauh. Da'yietv norm hoc dauh gorngv, buangh liouh se haaix nyungc oc? Liuz fin-saeng porv mengh jienv mingh gu'nyuoz. Liuz da'nyeic, haaix nyungc zoux cuotv buangh liouh nyei sic? Liuz da'faam, buangh liouh nyei jauv hnangv haaix nor zoux mun fai zoux waaic mienh oc? Liuz da'feix norm hoc dauh, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux buangh liouh nyei jauv? Hnangv naaiv ih muonz mbuo oix duqv mingh juangc jienv oc hoqc naaiv deix yietc zungv nyei houx-dauh ei jienv naaiv orqc. Mv baac ndaangc oix mingh bun ziangh hoc nyei sin fin-saeng bun deix dien ziangh hoc bun gorx-kaeqv laengz zingh mienh muoz dongh bieqc daaih yiem naaiv liuz, bun gorx-kaeqv laengz zingh liuz mienh muoz liuz dorh mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn bun ziangh hoc nyei sin fin-saeng orqc. Laengz zingh ziex dauh dongh bieqc daaih taux naaiv orqc, gengh buatc fiev gorngv a'hneiv haih duqv buatc fin-saeng mbuo nor, yie mbuo mv baac a'hneiv haic maaih ziex dauh za'gengh bieqc daaih taux naaiv, za'gengh buatc ziex dauh za'gengh gorngv ndau wuov laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Ninh yie mv baac yietc dauh nor gengh laengz zingh fin-saeng guangc jienv ziangh hoc gorngv taux naaiv houx-dauh orqc. Ndau wuov laaih ndau wuov zien-zien nor maaih ziex dauh zungv gengh hiuv duqv gorngv buang liemh joux waac naaic haaix nyungc. Yie zuqc zuqc hoqc nyei, gorngv buang liemh joux waac naaic haaix nyungc ga'naaiv waac naaic, buang liemh nyei jauv naaic haaix nyungc nor. Yie hnamv daaih aav dangh nor mbuo haih hiuv duqv buang liemh joux waac, mv baac yie kuv dien hnangv naaic, meih mingh lorz gorngv buang liemh naaic se haaix nyungc naaic. Gorx-kaeqv mangc nyei hiuv buang liemh naaic haaix nyungc ga'naaiv lorqc. Yie naaic jiex meih ni, buang liemh naaic haaix nyungc orqc nor. Dangh nor fin-saeng maaih maanc mbuox mbuo oc. Naaiv se laengz zingh ziex dauh caux yiem naaiv nor, tov ih zanc norm ziangh hoc tov meih mbuo fungx bun oc, share fai janx-zei waac nor hiuv duqv nor gorngv, mv baac gorngv fungx bun deix bun dieh dauh fai bieqc deix norm gorn bun mienh tengx jienv mangc, tengx jienv muangx oc. Naaiv se gengh benx yietc norm houx-dauh za'gengh buatc longc jienv haic, se gorngv norm sic cuotv caux mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo gengh gamh nziex haic. Liuz nor ndau wuov norm houx-dauh nor jangx ndau wuov laanh jiem fin-saeng ninh gorngv hnyangx-jeiv aiv deix wuov deix naaiv heuc ninh mbuo mv gaengh bun ninh mbuo muangx deix jauv yaac longx nyei oc. Mbuo weic zuqc mbuo gorngv deix waac naaiv se gengh hnangv taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv, dorng jaa mienh nyei jauv nor, benx nziex joux baav waac nziex ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv nor, nziex ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv benx nor, mbuo bun domh mienh wuov baan, buangh zuqc deix sic wuov baan duqv muangx nor gauh longx deix nor. Se maaih ziangh hoc nor tuix deix bun dieh dauh oc, tuix deix bun dieh dauh. Hnangv naaic nor mv dungx la'kuqv zatv fungx bun mbuo nyei doic oc. Wuov lengc jeiv nyei buang liouh nyei jauv mbuo Janx-Taiv waac gorngv ล่วงประเวณี nyei oc, ล่วงประเวณี nyei wuov joux waac oc. Hnangv naaic nor fai hienx auv hienx nqox wuov norm eix leiz oc. Hnangv nor dangh maaih maanc fin-saeng aengx dorh mbuo mingh hoqc hiuv camv jienv porv mengh jangv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor ga'kaav dorh mbuo daux gaux liuz mbuo jiu ziangh hoc bun nyiec sin fin-saeng oc. Meih daux gaux fai yie daux gaux? Bun ga'kaav oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec meih Ziouv, ih muonz za'gengh benx yietc norm qangx longx haic yie mbuo haih duqv yiem naaiv dienx taaih duqv muangx meih nyei kuv fienx, muangx meih nyei kuv gong-mienh daaih njaaux taux yie mbuo taux buang liouh nyei jauv. Tov meih Singx Lingh tengx dorh yie mbuo, mv bun deix sic cuotv yie mbuo nyei hmuangv doic fai cuotv yie mbuo nyei jaa-dingh. Ziouv Tin-Hungh yaac lingc jeiv nyei dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv buangh zuqc deix jauv nyungc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx oc. Yie mbuo dorh ziec meih zungv juix naaiv norm ziangh hoc bun meih tengx. Yie mbuo daux gaux dengv meih Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Mienh muoz, mienh muoz, mienh muoz mbenc ziangx zipv fin-saeng aqv, mbenc ziangx oix muangx fin-saeng nor, zatv deix hnyouv qaqv, zatv deix mba'nziu daaih bun fin-saeng zoux hnyouv qaqv oc. Laengz zingh deix njaaux hnangv aengx baaux nzung bun mbuo muangx nzengc jienv nor, zatv mba'nziu daaih camv-camv nyei, caux mbu'ndongx nyei daaih camv-camv nyei oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnoi jiu naaiv norm ziangh hoc bun nyiec sin fin-saeng oc. Longx hnyouv, za'gengh gorngv taux longx hnyouv, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo longx hnyouv. Mv baac yietc nyungc longx hnyouv se mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei zien leiz, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo baamh mienh. Naaiv gengh benx wuov longx hnyouv nyei qangx, yaac a'hneiv duqv caux jienv gorx-kaeqv, caux jienv laai juangc gong zoux. Ninh mbuo i dauh se benx yie kuh hnamv haic nyei doic, duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih fai Facebook za'gengh benx kuv qangx yaac kuv ziangh hoc bun mbuo. Hnangv jangx wuov laai caux gorx-kaeqv gorngv taux nor, ih muonz nyei hoc-dauh yie tov mbuox mienh muoz gorngv hniev deix nyei. Mv zeiz gorngv hniev hnangv zengv hniev camv nyei. Se gorngv yie mingh duqv ndo mingh duqv muonc nor, yie sienx gorngv maaih ziex dauh yie oix mingh nuqv zuqc mbuo nyei naanx. Meih mbuo nyei naanx maaih deix longx deix aqv. Liuz yie aengx mingh gorngv taux nor, aengx mingh nziangc taux mbuo nyei loz-naanx. Maaih deix benx jienv caux zeiz siang nyei. Yie gorngv taux nor zoux bun mbuo ndo wuov mun hnyouv haih kouv. Mv norm hoc-dauh naaiv mv zeiz hungh hec gorngv, tov mbuox mienh muoz diuh hiuv, dongh wuov mv zuqc mun, mv maaih naanx wuov deix, mv buangh zuqc kouv wuov deix nor se hungh hec nyei muangx jiex duqv nyei. Mv baac dongh yiem jienv ndortv jienv norm kuotv, yiem jienv norm kuotv fai nyorng jienv aav lamh deix cuotv nyei wuov deix mienh. Yie gorngv taux nor maaih ziex dauh meih mbuo gengh haiz kouv haic. Hnangv naaic se tov mbungh mbuo liuz tov jiex ndaangc bun mbuo mbenc ziangx hnyouv taux norm hoc-dauh. Mv baac se gorngv yie gorngv nyei waac mun zuqc haaix dauh nor, baqv zuqc haaix dauh nor, tov mv dungx qiex jiez, guon jienv dienx taaih daaih naaic faaux coux mingh bueix njormh. Hnangv nor nor mv tengx zoux bun mbuo aengx gauh kouv. Tin-Hungh maaih longx haic nyei za'eix tengx mbuo. Tin-Hungh yaac maaih longx haic nyei ndie zorc mbuo, mv gunv mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc oc. Hnangv nor se jiex ndaangc mbuox deix mbuo ndaangc. Norm hoc-dauh weic zuqc ninh benx hniev nyei hoc-dauh, yaac benx yietc norm aqc duqv gorngv yaac benx jienv haic nyei hoc-dauh. Maaih ziex dauh zunh doz mienh zungv maiv haih gorngv mv deix hoc-dauh muonc yiem leiz-baaix hnoi zunh doz nyei hnoi, weic zuqc ninh mv zeiz yiem horpc nyei qangx bun ninh mbuo haih gorngv duqv muonc. Nor mbuo yiem naaiv, yie yaac mv oix mingh ba'laqv muonc haic ndo wuov, weic zuqc mbuo benx hmuangv doic nyei qangx, mv hitv naaiv maaih mienh camv nyei juangc jienv muangx nyei qangx. Mv baac za'gengh oix hiuv duqv muonc aengx gauh ndo nor, mbuo buangh yiem cai-doix wuic wuov, nziex maaih qangx duqv gorngv aengx gauh muonc aengx gauh ndo deix taux ninh nyei nzungh nyei jauv. Maaih biaa joux waac-naaic dorh mbuo ndo wuov corngh, dorh mbuo hnamv, dorh mbuo bieqc hnyouv, mbenc hnyouv caux lorz jauv cuotv yiem naaiv buangh liouh nyei jauv-louc. Ndo wuov gorx-kaeqv gengh yietc dauh hnyouv zingx haic, ninh gorngv mbuox ndo wuov ninh yaac zatv ganh njiec, ninh mv maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuox laai mv joux waac buangh liouh mbuo mienh waac naaiv ninh zungv mv haiz jiex, naaic gaax maaih haaix nyungc eix leiz. Nor bun cing gorngv da'yietv gorx-kaeqv ndo wuov ziangh horngh mbuo mv buangh jiex nor, mbuo mv zoux cuotv nyungc sic nor, mbuo mv duqv hoqc hiuv mv joux waac. Naaic ok nyei, mv benx haaix nyungc. Ziangh horngh nyei mienh mbuo mv zoux cuotv nyungc nyei sic nor, naaiv mv joux waac naaiv mbuo daaih mv duqv zuotc, mbuo daaih mv duqv hoqc. Yaac mv benx haaix nyungc. Maaih deix naaic se mbuo caux ndo wuov mv nangc haiz mv joux waac gueix nor, mbuo daaih mv hiuv hnangv lorqc. Ndo wuov se gorngv deix ndo wuov nziaauc nyei waac. Hnangv naaiv nor mbuo porv mengh dauh joux waac gorngv taux buangh liouh nyei jauv se haaix nyungc. Yie mbuo mienh muoz, tov zuiz, buangh liouh nyei jauv naaiv mv zeiz mbuo dauh dauh ndaangc mbuo oix dorng jaa, mbuo mbenc ziangx hnyouv gorngv, yie dorng jienv jaa naaic yie oix ndo wuov nyei liouc yiem buangh liouh mv bung, fai yie hnamv daaih yie nyei cai-doix oix liouc yiem buangh liouh mv bung. Ndaangc mbuo dorng jaa naaic maiv maaih haaix dauh zungv mbenc ziangx hnyouv gorngv yie oix zoux cuotv naaic nyungc sic. Ndaangc mbuo dorng jaa haaix dauh yaac zunv hnyouv hnamv mbuo, dongh mbuo hnamv wuov dauh, yie zunv hnyouv hnamv meih, meih zunv hnyouv hnamv yie, hnangv nor mbuo cingx daaih gapv hnyouv dingc hnyouv daaih dorng jaa. Mv baac zoux haaix nyungc dorng jienv jaa ndaangc wuov mbuo hnamv doic gau, meih laengz longx haic nyei waac bun yie, yie laengz longx haic nyei waac bun meih. Maaih deix ninh mbuo, o, corc zeiz ndo wuov zorqv nza'heix mbuo longc nzuih gorngv nyei waac, laengz nyei waac corc zeiz mv maaih yietc nyeic gaux. Liuz ninh mbuo baqv ndo wuov buoz-ndoqv, zorqv buoz-ndoqv baqv ndo wuov nziaamv daaih, baqv meih nyei nziaamv, yie baqv nyei nziaamv daaih, ndo wuov nyei ndiepv njiec yietc zaanv wuom, liuz wuov ciouv jienv, meih hopv deix, yie hopv deix. Ndongc naaic nyei laengz waac, ndongc naaic nyei ngaengc, siangx ndo wuov nyei juangc jienv hopv nziaamv bun cing gorngv yie laengz nyei waac yie laengz taux daic, meih laengz hnamv yie nyei waac laengz taux daic. Mv gunv hnangv nor zoux liuz, ndo wuov nyei za'gengh mv maaih guangc doic fai? Za'gengh hnamv doic taux setv mueiz fai? Zungv maiv maaih. Maaih deix mingh gau domh jauv domh jung nyei zoux cuotv ziex nyungc sic. Buangh liouh nyei jauv naaiv mv zeiz mbuo haaix dauh mbenc jienv hnyouv oix zoux. Mv baac weic mbuo da'yietv, mbuo yiem jienv naaiv maaih zuiz nyei baamh gen, maaih aapv eix gunv nyei baamh gen, maaih Saadaan gunv nyei baamh gen. Buangh liouh nyei jauv ninh ganh daaih lorz mbuo. Mbuo mv zuqc mingh lorz ninh, ninh ganh daaih lorz mbuo, weic zuqc benx yietc nyungc zuiz. Lengc jeiv nyei bun taux ndo wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz kungx bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, lengc jeiv nyei bun taux dongh dorh jiu-baang benx bieiv zeiv nyei wuov deix. Weic zuqc naaiv benx yietc nyungc gaeng dongh wuov Saadaan longc daaih mbatc mbuo baamh mienh. Lengc jeiv nyei bun taux dongh wuov zunh doz mienh caux dorh jiu-baang nyei mienh oc. Yie mbuox mbuo, weic zuqc Saadaan nzorng haic mbuo ndo wuov benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei ndo wuov gong-mienh. Liuz ninh dorh buangh liouh nyei jauv daaih yuoqc mbuo. M'jangc dorn hungh hec jiex ndortv njiec yiem zuiz. yiem buangh liouh nyei jauv. Mienh muoz hiuv nyei fai, yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo zaah daaih funx daaih naaic taux ziex dauh fin-saeng oix zuqc cuotv gong, oix zuqc ndau wuov tuix ganh nyei gong-mengh gauh camv yiem buangh liouh nyei jauv. Hnangv nor, naaiv benx yietc nyungc Saadaan nyei za'eix mbenc daaih baeng ndortv, zoux ndortv, zoux waaic Tin-Hungh nyei guoqv se yiem buangh liouh nyei jauv. Nyei porv mengh taux buangh liouh nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz? Buangh liouh nyei jauv se benx cuotv yiem maiv ziepc zuoqv hnyouv bun ganh nyei cai-doix, liuz mingh bueix caux ganh dauh. Maiv ziepc zuoqv hnyouv caux ganh nyei cai-doix, liuz mingh bueix caux ganh dauh. Maiv gunv benx daanh sin fai, fai mv gunv benx ndau wuov dorng jaa nyei mienh. Dorng jaa nyei mienh maaih dauh mingh bueix caux ganh dauh. Ganh dauh naaic haih benx dorng jaa nyei mienh fai daanh sin nyei mienh, ninh yaac benx ndau wuov nyei buangh liouh mi'aqv. Ging-Sou gorngv taux buangh liouh nyei jauv camv nyei. Yiem Loz Ging-Sou, Siang Ging-Sou gapv zunv daaih maaih 50 lengh, 52 nzunc, liemh jienv 10 diuh lingc. Hnangv nor, buangh liouh nyei jauv naaiv longc jienv haic yiem ndau wuov Ging-Sou, longc jienv haic yiem ndau wuov Tin-Hungh. Yiem Loz Ging-Sou nor mbuo buatc buangh liouh nyei jauv se benx maaih bueix doic, yiem yietc dauh gorngv ziangh nyei m'sieqv dorn bueix caux ganh dauh m'jangc dorn, dongh maiv zeiz benx ninh nyei nqox fai gorngv ziangh ninh wuov dauh m'jangc dorn. Yiem Loz Ging-Sou gorngv taux naaic. Mv baac naaiv se benx dorngc taux dorng jaa nyei jauv bun taux gorngv ziangh nyei wuov dauh m'sieqv dorn. Liuz mbuo yietv mangc bieqc ndau wuov Siang Ging-Sou nor, Yesu aengx gorngv gauh muonc, Yesu aengx gorngv gauh ndo, Yesu aengx gorngv joux waac mingh gauh jangv. Gorngv taux buangh liouh nyei jauv naaic liemh jienv ndau wuov gorngv ziangh fai dorng jaa liuz nyei mienh. Mv gunv gorngv ziangh fai dorng jaa nyei mienh, da'faanh maaih hienx nyei jauv, maaih bueix caux ganh dauh nor, za'naaic benx buangh liouh. Yiem Maako da'10 zaang mbuo buatc 11 mingh taux 12, Yesu duqv gorngv muonc taux buangh liouh nyei jauv. Cuotv liuz naaic, Baulo sai-diex, Baulo sai-gorx yaac duqv hatc ndau wuov nyei jiu-baang, hatc Ko^lin^to jiu-baang, hatc ziex norm jiu-baang, gorngv taux buangh liouh nyei jauv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang 16 yiemc, mbuo buatc ninh naaic gorngv taux haaix dauh caux maaic sin nyei mienh, mv gunv maaic sin benx m'jangc fai maaic sin benx m'sieqv, bueix se gapv sin caux wuov laanh mienh mi'aqv. Mbuo ndau wuov haaix zanc maaih qangx mingh bueix caux ganh dauh cuotv liuz mbuo nyei cai-doix, mbuo za'naaic gapv sin caux wuov dauh mi'aqv. Mv gunv ninh benx maaic sin nyei mienh fai mv zeiz maaic sin nyei mienh, ni hniev gau, gengh hniev haic. Mbuo ndau wuov dorng jaa nyei jauv naaic ninh maaih ndau wuov buo yiemc gapv. Ndau wuov mienh muoz-doic haiz yie njaaux jiex nyei maaih buo yiemc gapv. Da'yietv gapv sin, da'nyeic gapv hnyouv, da'faam gapv lingh wuonh. Ninh maaih buo nyungc, maaih buo ndau wuov nzangh fai buo yiemc nyei gapv. Gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh. Gapv sin benx yietc nyungc bueix doic nyei jauv. Bueix doic nyei jauv naaiv ndau wuov Tin-Hungh mbenc mv norm mueix daaih bun baamh mienh. Liuz nor bun mbuo maaih nyunc doic, maaih oix doic, maaih hnamv doic yiem gapv sin nyei jauv. Liuz aeqv, maaih deix za'naaic bieqc dorngc hnyouv, maaih deix za'naaic longc jiex jaax dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun maaih jaax-zinh haic nyei wuov nyungc mueix bun taux mbuo baamh mienh wuov mingh longc cuotv dorng jaa nyei jauv, cingx daaih dorngc Tin-Hungh, dorngc Ging-Sou, zoux cuotv zuiz. Hnangv naaic se porv mengh nangh nangv nor gorngv taux ndau wuov buangh liouh nyei mv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz nor mbuo dorh mbuo daaih mangc taux da'nyeic joux waac naaic. Da'nyeic joux ndau wuov waac naaic ziangx liuz nor, yie oix dingh jienv bun mienh muoz-doic haih duqv qangx ndau wuov naaic deix waac la'haic fai juix deix haaix nyungc waac naaic daaih bun. Da'nyeic joux waac naaic hnangv nor, haaix nyungc zoux cuotv buangh liouh nyei jauv fai haaix nyungc zoux cuotv buangh liouh nyei sic? Nyungc-nyungc mbuo buatc maaih ndiangx, maaih biangh, maaih haaix nyungc cuotv gu'nguaaic ndau-beih. Ga'ndiev ninh ndongc haaix zungv maaih nzungh nyei cingx daaih zoux bun gu'nguaaic beih zaangc maaih cuotv daaih. mbuo buatc maaih miev maaih ziex nyungc benx cuotv gaeng-zuangx oc. Mbuo zuangx mbiauh, zuangx maeqc, zuangx ziex nyungc, zuangx biouv. Ndaangc mbuo buatc mv deix maeqc, buatc mv deix biouv, buatc mv deix mbiauh, ninh ndongc haaix zungv maaih nzungh yiem ga'ndiev cui ninh cuotv daaih. Se gorngv mv maaih nzungh, ninh yaac maiv haih cuotv nyungc-nyungc, zungv oix zuqc maaih nzungh. Hnangv nor, buangh liouh nyei jauv yaac maaih nzungh nyei, maaih dorngx cui, maaih dorngx zoux bun ndo wuov ga'nyiec beih zaangc ciex daaih cuotv daaih zoux nyei sic benx waaic fai benx longx fai benx mv longx nyei jauv se yiem naaic. Maaih camv diuc jauv-louc zoux maaih camv caax nzungh, dongh zoux cuotv buangh liouh nyei jauv. Yietc caax se maiv duqv zipv hnamv, ndoqc hnyouv caux hnyouv kungx. Haaix dauh cai-doix ninh mv duqv zipv hnamv yiem ninh nyei jaa gu'nyuoz. Benx hnangv taux yietc dauh m'sieqv dorn fai yietc dauh m'jangc dorn, ninh nyei nqox naaic, maaih ndau wuov nyei coqv hoqc jiez gorn naaic gorngv hnamv haic, hnamv haic, hnamv haic, mingh ndongc haaix yaac lorz qangx lorz za'eix yuoqc duqv, nduov duqv, gorngv daaih benx mbuo nyei auv, caux mbuo yiem jienv liuz, hnangv haaix nor, nyungc baav maiv horpc hnyouv nyei jauv, zoux bun ninh ndau wuov maiv a'hneiv ninh nyei m'sieqv dorn fai mv a'hneiv ninh nyei nqox. Liuz aeqv, zoux sic daaih, zoux ndau wuov eix leiz daaih ndau wuov nyei ngunc doic, zoux eix leiz cuoqv doic. Liuz nor za'naaic zoux bun maaih dauh zipv mv duqv liuz jiez gorn mv hnamv, mv hnamv doic. Se gorngv mbuo baamh mienh naaiv dorng jaa nyei i hmuangv gu'nyuoz oc. Se gorngv mbuo nyei hnamv naaic mbuo mv zunv bun mbuo nyei auv bun mbuo nyei nqox nor, mbuo nyei hnamv naaic mbuo caax bieqc ganh bung. Jangx jienv oc. Lengc jeiv dorng jaa nyei jauv, hnamv se benx ndie-nyouh, ndau wuov gapv mbuo, gitv mbuo i dauh benx yietc dauh, nyunc benx yietc dauh. Liuz aeqv, haaix zanc mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei cai-doix ninh zaamv njiec, fai bun mbuo nyei ndau wuov cai-doix ninh zoqc njiec, naaic m'deix hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ninh maaih nyei, liuz aeqv, ninh mingh ndau wuov nyei mingh bun ganh dauh, fai ninh mingh hnamv cuotv ganh dauh, ninh zorqv ninh nyei hnamv nyei qaqv mingh juix bun ganh dauh liuz zoqc njiec yiem ninh nyei cai-doix. Hnangv nor da'yietv nyungc se dorng jaa nyei jauv maaih ndau wuov buangh liouh se weic zuqc wuov dauh mienh maiv duqv zipv hnamv yiem ninh nyei cai-doix. Se gorngv ninh mv duqv zipv hnamv yiem ninh nyei cai-doix, ninh ndoqc hnyouv. Ndau wuov ninh nyei auv ninh nyei nqox caux ninh juangc jienv dorngx yiem nyei, juangc jienv yiem nyei mv baac hnyouv naaic ndoqc, weic zuqc mv duqv ndau wuov mbuo nyei cai-doix nyei hnamv. Mbuo nyei cai-doix zoux sic daaih bun mbuo naaic ninh mv zeiz hnamv mbuo yietc deix, kungx zoux ngunc mbuo, kungx zoux kouv mbuo, kungx zoux youx mbuo, kungx zoux bun mbuo ndau haaix nyungc mbuo mv oix ninh baac baac cuoqv mbuo, cuoqv mbuo, cuoqv mbuo. Ninh yiem jienv wuov nyei, nangh nyei, maaih maengc nyei, mv baac mbuo ndau wuov duqv dauh mienh yiem wuov hnangv, mbuo mv duqv ninh nyei hnyouv. Mbuo duqv mbuo nyei cai-doix nyei sin yiem wuov hnangv, mv duqv ninh nyei hnyouv naaic, nzunc baav corc zeiz gauh mv lamh longc, corc zeiz gauh la'nyauv mbuo, gauh torngv mbuo, gauh zoux bun mbuo ndau wuov qiex jiez. Hnangv naaic, se da'yietv caax nzungh se dongh wuov maiv duqv zipv hnamv wuov dauh cai-doix yiem ninh nyei jaa gu'nyuoz nor, naaiv benx yietc caax nzungh haih zoux bun ninh buangh liouh nyei sic. Da'nyeic caax nzungh, maiv buangv hnyouv yiem qiemx zuqc nyei jauv. Maiv buangv hnyouv yiem qiemx zuqc nyei jauv. Ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou, yiem naaiv ndau wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, diex hnoi mbuo aengx mangc, mbuo aengx mangc camv mingh. Ndau wuov nyei naaiv se benx yietc norm dongh wuov ceix gorn-ndoqv nyei jauv-louc, mv baac corc zeiz aengx maaih camv nyei, yie mv gaengh duqv gorngv taux ndau wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo kungx gorngv taux ga'ndiev nyei gorn-ndoqv hnangv, corc aengx maaih qorng, aengx maaih njongc, aengx maaih caa, maaih ziex nyungc nyei mbuo mv gaengh duqv gorngv taux. Ndau wuov nyei yiem ndorm zinh nziouv hmuangx ninh qiemx zuqc nyei jauv-louc naaic mv duqv zoux ziangx. Beiv hnangv gong-bou camv gau horpc zuqc liuc leiz aqv, ninh nyei nqox yaac mv guen mv goux fai ninh nyei auv yaac mv tengx liuc leiz mv deix gong-bou. Ndau wuov fu'jueiv qiemx zuqc dorh fu'jueiv, qiemx zuqc goux fu'jueiv, ninh yaac mv guen mv goux fai mv gunv, horpc zuqc mborqv njaaux, horpc zuqc dorh fu'jueiv la'haaix, camv nyungc nyei ziex nyungc dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo qiemx zuqc liuc leiz nyei buonc wuov, mbuo nyei hnyouv qaqv, mbuo qiemx zuqc nyei hnyouv qaqv, mbuo qiemx zuqc orn hnyouv, mbuo maaih baengc oix ninh guen deix hnyouv mbuo, guaax deix hnyouv mbuo, liuc leiz deix mbuo, ninh yaac mv guen mv goux mv gunv mbuo deix naaic, naaic zoux bun dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo qiemx zuqc liuc leiz nyei gong-bou wuov, mv duqv ninh nyei qaqv, mv duqv ninh tengx mbuo. Mv zeiz ninh mv haih zoux, ninh haih zoux nyei, mv baac ninh mv zoux, ninh mingh tengx ganh dauh mingh zoux ganh nyungc, aengx guangc jienv mbuo, bun mbuo za'naaic ndo wuov mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei, huaang huaang nyei liuc leiz deix gong-bou. Nzunc baav duqv nyei, dangh baav duqv nyei, mv baac lauh ndaauv, dongh yie gorngv deix nor yietc zungv naaiv benx lauh ndaauv nyei jauv oc. Se gorngv benx nzunc baav, benx douc baav naaic mv benx haaix nyungc diev duqv nyei. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh bun mbuo maaih noic diev duqv nyei. Mv baac benx lauh ndaauv nor, ninh diev mv duqv. Maaih norm ziangh hoc naaic ninh zungv ndongc haaix yaac ndo wuov haih ndortv hnyouv mi'aqv. Naaiv benx da'nyeic nyungc, da'nyeic caax nzungh. Da'faam caax nzungh se maiv buangv hnyouv yiem suang-ndiev nyei jauv, maiv buangv hnyouv yiem suang-ndiev nyei sic. Se gorngv ninh mbuo i hmuangv dorng jaa daaih, lunx nyei ziangh hoc nor, meih hnamv yie, yie hnamv meih nyei ziangh hoc nor, hungh maiv aqc yietc deix, weic zuqc ndo wuov buangh suang-ndiev nyei jauv naaiv benx yietc nyungc qaqv, yietc nyungc mueix, yietc nyungc hanc doic nyei hnyouv, baeng m'sieqv dorn, baeng m'jangc dorn daaih gapv doic. Liuz aeqv, mbuo koqv hoqc lunx nyei ziangh hoc, dorng jaa nyei ziangh hoc naaic, meih mbenc hnyouv bun yie, yie mbenc hnyouv bun meih, meih mbenc sin bun yie, yie mbenc sin bun meih naaic, hungh hec, maiv aqc, maiv aqc. Mv baac mbuo yietv dorng jaa ndo wuov lauh daaih, yietv dorng jaa lauh daaih naaic, ninh maaih camv nyungc benx cuotv zoux bun mbuo jiez gorn, bun mbuo hnamv doic oix doic nyei mueiz naaiv ninh zaamv njiec. Maaih camv haic nyei oc, maaih camv haic nyei, mv haih gorngv nzengc, mv baac oix ndo gorngv nangh nangv nor, oix gorngv nangh nangv nor mbuox mbuo gorngv, yietc nyungc se benx hnangv ndo wuov gu'nguaaic wuov, da'yietv caux da'nyeic wuov. Se gorngv auv maiv duqv zipv hnamv yiem nqox daaih, da'nyeic auv caa zuqc hnamv, mv duqv zipv hnamv yiem nqox, da'nyeic ndorm zinh nziouv hmuangx gong-bou qiemx zuqc liuc leiz, nqox bungx ndortv nzengc, maiv liuc leiz mv deix gong-bou maiv duqv ceix hnyouv qaqv bun auv nor, corc zeiz lunx nyei. Mv baac ninh maaih dorngx qiex jiez hnyouv mbuoqc mv duqv ninh nyei nqox liuz, ninh nyei sin zaangc jiez gorn guon. Ninh jiez gorn guon sin. Jangx jienv oc, m'jangc dorn norm ziangh hoc muangx longx oc, mv duqv gaengh njormh. M'jangc dorn ndo wuov nyie daaih muangx longx, mv deix naaiv bun meih mbuo. Se gorngv meih mbuo zoux haaix nyungc daaih mv horpc auv nyei hnyouv, lungh ndorm zanc jiez sin daaih zoux nyei sic fai hitv deix ndo lungh aanx zanc zoux nyei sic, zoux bun auv mv horpc hnyouv, zoux bun auv qiex jiez liuz, hitv deix hmuangx bun meih nor, meih haih guangc duqv ziangh hnoi nyei sic. Hitv deix hmuangx taux meih qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei ziangh hoc nor, meih daaih faaux cingx daaih mingh lorz nyanc aqv. Mv baac meih nyei auv, meih nyei auv ninh mv haih hnangv nor, weic zuqc ziangh hnoi benx cuotv nyei jauv naaic ninh zanc yiem jienv hnyouv. M'ndorm meih dorngc yie, an cing lungh aanx meih aengx dorngc yie, mv hitv daaih lorz nyanc. Ninh maiv haih koi hnyouv bun mbuo weic zuqc m'jangc dorn zoux bun m'sieqv dorn nyei jauv naaiv, yietc nyungc i nyungc, yietc kang i kang buo kang naaic ninh siou hungh hec gauh siou dapv jienv hnyouv. Liuz m'jangc dorn nor mbuo haih ndo wuov nqenx cuotv, mv kang sic, mv kang sic mbuo haih nqenx cuotv liuz aeqv, haih simv cuotv deix. Mv baac m'sieqv dorn naaic mv haih. Liuz aeqv, taux ziangh hoc meih mingh lorz nyanc nyei ziangh hoc, ninh nyei hnyouv mun mi'aqv, ninh kouv hnyouv mi'aqv, kouv nqorngv-famv mi'aqv. Liuz aeqv, meih oix ninh mbenc hnyouv mbenc sin bun meih siepv nyei hnangv zinh ndaangc nor, mv duqv. Mv duqv se weic zuqc meih ganh zoux la'nyauv nyei jauv bun ninh kuonx jienv ninh nyei hnyouv. Liuz nor, piatv qangx yietc kang piatv yietc muonz piatv nzunc, yietc muonz piatv nzunc, liuz hnangv nor zoux bun meih qiex jiez aqv. Zoux bun wuov dauh m'jangc dorn qiex jiez aqv. Zoux bun wuov dauh m'jangc dorn mv buangv hnyouv aqv. Zoux bun ninh butv cuotv ndo wuov suang-ndiev nyei ndin. Dongh dorng jaa mv deix, zanc norm ziangh hoc yie gorngv nor, nuqv zuqc mbuo ziex dauh. Ziex nzunc mbuo buatc mbuo nyei nqox naaic benx cuotv suang-ndiev nyei nquin. Maaih deix mbuo, naaiv benx mbuo mienh nyei siang-waac oc, maiv yiem ndo wuov dimv nzaangc sou oc, naaiv yie ganh benx cuotv daaih. Maaih mienh hopv diuv nquin, maaih mienh buov in nquin, maaih mienh nquin yiem suang-ndiev nyei sic. Mbuo mangc ndo wuov maaz gouv, meih zorqv dauh ndo wuov maaz gouv saeng daaih, zorqv hlang wuonh-wuonv nyei, zorqv hlang jiem gau ndoh jienv ninh. Se gorngv maaz gouv saeng ninh buatc dauh ndo wuov nyei maaz-nyeiz, se gorngv maaz gouv saeng buatc dauh maaz-nyeiz liuz nor, Meih mv zeiz longc limc ndomh dauh maaih gouv, meih nyei hlang ndongc haaix jiem, meih nyei hlang ndongc haaix siang, aav dangh ninh zutv dangx nzengc. M'diuh hlang ndoh ninh maiv jienv, ndouv meih ndoh duqv ninh jienv, cuotv liuz meih longc limc. Hnangv nor, mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Maiv buangv hnyouv yiem suang-ndiev nyei sic naaiv, cui cuotv gengh benx henv haic nyei qaqv, benx hniev haic nyei qaqv, benx dongh wuov gunv maiv njiec nyei qaqv. Maaih ziex nzunc m'jangc dorn mv buangv hnyouv yiem suang-ndiev nyei sic, ninh ganh zungv mv haih gunv ninh ganh mv njiec. Ninh mv haih gunv ninh ganh mv njiec, ninh haih ndo wuov aapv ninh ganh mingh zoux cuotv buangh liouh nyei sic. Hnangv nor, i hmuangv gu'nyuoz dongh daaih buangh yie, dongh gorngv taux ziex nyungc nzaeng jaax nyei jauv, nzaeng buang nyei jauv nyei nqox, laaic yie mingh bueix wuov dauh, laaic yie mingh gan wuov dauh, m'zing liangv laaic wuov dauh, laaic wuov dauh. Setv mueiz zaah mingh zaah daaih naaic maaih haaix nyungc? Ninh nyei nqox maaih mv buangv hnyouv yiem suang-ndiev nyei sic hnangv. Liuz aeqv, mingh cai, mingh laaic, mingh ngopv, mingh guaix ziex nyungc. Naaiv nyei auv naaic ninh daaih mingh ga'hlen mingh lorz nyanc beuv nyei weic, cingx daaih ndo wuov mv qiemx zuqc yie. Ninh zoux jiex maaih jiez gorn guaix aqv. Zien-zien auv nyei hnyouv naaic zunv bun nqox nyei, mv baac maiv haih mbenc hnyouv bun nqox, weic zuqc nqox ndo wuov zoux daaih bun ninh caa zuqc hnamv, piatv zuqc hnamv. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh qiemx zuqc nyei gong-bou, meih mv tengx ninh liuc leiz. Hnangv naaic, ganh dauh guaax hnyouv ninh, ganh dauh mingh ndo wuov tengx ninh liuc leiz mv deix. Nqox qiex jiez daaih aengx gorngv mv benx nyei waac, aengx hemx, aengx ndo wuov gorngv doqc auv. Ga'hlen mienh ganh dauh m'jangc dorn gorngv waac longx nyei bun mbuo nyei auv, ceng mbuo nyei auv, taaih mbuo nyei auv, aav dangh ziangh haiz mbuo nyei auv nyei hnyouv mbiouh bun dauh m'jangc dorn mi'aqv. Yiem biauv yie wuov dauh ong ciouv gau, kungx ngorngv ngorngv nyei hemx yie, kungx ndo wuov nyei nauc yie hnangv. Zoux deix hnyouv horpc ninh hnyouv nor, ndo wuov mborqv mienh ndiqv mienh la'haaix. Aeqv, ganh dauh m'jangc dorn gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo koi hnyouv. Se gorngv mbuo koi hnyouv nor, mbuo hungh hec koi sin bun wuov dauh. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo ndo wuov hungh hec nyei koi hnyouv bun haaix dauh nor, mbuo hungh hec nyei koi sin bun wuov dauh. Hnangv naaic, haih hienx nyei jauv ninh haih maaih i bung, haih maaih i bung ndo wuov benx cuotv mingh. Se gorngv mbuoqc naaiv ndaangc mv gorngv gauh muonc naaiv, ndo wuov dangh maiv qangx aengx gorngv bieqc da'nyeic kang. Naaiv se da'faam caax nzungh ndo wuov se benx maiv buangv hnyouv suang-ndiev nyei sic. Maiv buangv hnyouv suang-ndiev nyei sic corc maaih camv nyei oc, ndo wuov gengh maiv haih duqv gorngv muonc. Maiv buangv hnyouv maaih deix, yie hnamv daaih zuqc gorngv norm dorngx ga'jangv deix dien gorx-kaeqv wuov nyei, gorngv norm dorngx ga'jangv deix dien dangh daaih mingh. Mv buangv hnyouv nyei jauv naaic ninh maaih camv nyungc nyei. Maaih deix auv buonv-sin maaih baengc. Ninh buonv-sin fai nqox maaih baengc lengc jeiv nyei benx nziaamv-gaam nyei mienh. Meih mbuo haaix dauh maaih nziaamv-gaam nyei mienh, ndo wuov maaih nziaamv-hmei camv fai nziaamv-junc camv, maaih ndo wuov nziaamv hlang, mv deix buo nyungc naaiv, se gorngv mbuo maaih nziaamv-gaam, maaih ndo wuov nziaamv-hmei hlang, maaih nziaamv hlang naaic, oix zuqc lorz ndo wuov ndie haih donv duqv horpc. Se gorngv donv horpc lauh mingh lauh daaih nor, la'nyauv zuqc mbuo buangh liouh nyei jauv, la'nyauv zuqc ndo wuov mbuo i hmuangv gu'nyuoz meih haih mbenc hnyouv bun yie, yie mbenc hnyouv bun meih nyei jauv. Buonv-sin nyei baengc haih zoux cuotv bun yietc dauh cai-doix, ndo wuov maiv haih mbenc hnyouv bun ganh nyei cai-doix, ganh nyei auv fai ganh nyei nqox. Maaih deix m'jangc dorn se gorngv ninh benx nziaamv-gaam nyei baengc lauh nor, zoux bun ninh nyei sin naaic hei njiec, zoux bun ninh nyei qaqv zoqc njiec, liuz zoux bun ninh aqc duqv benx m'jangc dorn bun ninh nyei auv. Ninh nyei auv qiemx zuqc, mv baac ninh maiv haih benx m'jangc dorn. Benx ndo wuov nyei maaih nziaamv-gaam nyei mienh, maaih ndo wuov, maaih mba'nziu, nziaamv-gaam caux ndo wuov mba'nziu nyei mienh, caux maaih piom, dongh buov mbiaatc henv wuov deix mienh, buov mbiaatc camv nyei mienh, buov in nyei camv nyei mienh, zoux bun meih mbuo nyei piom naaic ninh zoux gong maiv henv, maiv haih tauv qiex ndo wuov gaux, maiv haih ndo wuov nyei tauv qiex gaux weic mbuo nyei mba'nziu liuz nor, zoux bun mbuo aqc lauh mingh lauh daaih naaic haih la'nyauv zuqc ndo wuov suang-ndiev nyei sic. M'jangc dorn yaac maaih camv nyungc zoux bun nyauv taux suang-ndiev nyei jauv. M'sieqv dorn yaac maaih camv nyungc la'nyauv taux ndo wuov nyei suang-ndiev nyei jauv. Maaih deix m'jangc dorn cuotv seix daaih benx mv buangv dangv. Ndo haic orqc, mbuo mienh waac hnangv daaih mienh muoz mv nangc bieqc hnyouv. Hnangv haaix nor m'jangc dorn cuotv seix daaih mv buangv dangv? Maaih dauh baav m'jangc dorn cuotv seix daaih ninh mv buangv dangv. Mv buangv dangv se mv zeiz ninh ganh oix. Mv baac dongh maaih jienv nyei ziangh hoc wuov fai nduov wuov, aav lamh deix maaih nyei ziangh hoc wuov, ninh nyei diex buov in camv, hopv diuv camv, fai nduov wuov zoux nyanc ndie camv, maa nyanc ndie fai camv nyungc nyei dongh wuov maa fai die nduov wuov nyanc nyei ga'naaiv, nyanc nyei ndie. Liuz maa caux die buangh doic, maa caux die nyei gaeng gapv daaih liuz zoux bun dauh gu'nguaaz mau maiv henv. Ninh cuotv seix daaih dorngx baav ninh nyei buonv-sin henv wangc siangx nyei, mv baac maaih deix haih benx nduov wuov ninh nyei bungx yie, mbuo m'jangc dorn nyei nduov wuov bungx yie guaengv fai bungx yie nduov wuov jauv wuov ninh hei haic. Ninh mv buangv dangv se ninh ba'laqc faix haic, ninh ba'laqc nangv haic. Ba'laqc hei, ba'laqc faix, ba'laqc nangv haic nor, ninh dorng jienv jaa nor, ninh zoux bun ninh nyei m'sieqv dorn naaic kouv, zoux bun ninh nyei m'sieqv dorn maiv haih buangv hnyouv ninh yiem zuangx-ndiev nyei jauv. Maaih deix maiv haih maaih gu'nguaaz. Maaih deix dorng jienv jaa maiv haih maaih gu'nguaaz se weic zuqc m'jangc dorn nduov wuov ninh nyei benx m'jangc dorn nyei jauv naaic ninh ba'laqc mv buangv dangv cun-mingh. Liuz aeqv, zoux bun m'jangc dorn nyei gaeng ba'laqc mau haic, maiv haih borngz, bieqc mv duqv taux nduov wuov nyei gu'nguaaz jaux. Ba'laqc leih gu'nguaaz jaux go, fai nduov wuov ba'laqc mau cun-mingh, ninh gaeng naaic mau cun-mingh aeqv, maiv haih borngz bieqc, maiv haih nzemx bieqc gu'nguaaz jaux. Liuz dorng jienv jaa maiv haih maaih gu'nguaaz. Mv zeiz auv nyei sic, mv zeiz auv nyei nduov wuov la'nyauv nyei jauv mv baac haih benx nqox. Hnangv naaic, mv buangv dangv naaic ninh maaih camv nyei zoux bun nduov wuov yietc dauh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn ninh haih benx cuotv hnangv naaic. Oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc mingh lorz ndie-sai, mv dungx diqv nyaiv. Yie hiuv duqv maaih mienh camv gau buangh zuqc mv deix jauv daaih, da'naaic mbuo mienh waac naaic kungx buang hmien diev nyaiv, buang hmien diev nyaiv, mv mingh lorz ndie-sai. Hoic jienv mbuo nyei cai-doix, meih mbuo dorng jaa daaih oix dorng yietc liuz yietc seix. Aeqv, meih mbuo mv buangv hnyouv yiem suangx-ndiev nyei sic yie mbuox mbuo. Meih mbuo i hmuangv dorng haaix jaa, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem suangx-ndiev nyei jauv nor, nyungc-nyungc meih mbuo zoux nyei naaic, zoux bun meih mbuo kouv gengh mv maaih noic, mv maaih noic, mv maaih hnyouv qaqv. Nduov wuov ganh haiz zoux haaix nyungc yaac mv buangv hnyouv. Longc jienv haic oc, mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, longc jienv haic i hmuangv buangv hnyouv doic yiem suangx-ndiev nyei jauv naaiv, tengx meih mbuo cui cuotv domh qaqv, cui cuotv ziex nyungc longx haic nyei yiem nduov wuov suangx-menc. Yie aengx gorngv nzunc taux yie nyei loz-waac. Yiem seix zaangc mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv hnyouv, zoux bun mbuo maaih hnyouv qaqv, zoux bun mbuo maaih orn-lorqc hnyouv, zoux bun mbuo maaih noic, ndongc mbuo buangv hnyouv yiem suangx-ndiev nyei jauv i hmuangv gu'nyuoz. Liuz yaac mv maaih haaix nyungc zoux bun mienh mun hnyouv, mba'nziu yuqc jiex, nduov wuov mba'nziu kouv jiex, ndongc i hmuangv mv buangv hnyouv yiem suangx-liouh nyei, yiem buangh liouh nyei sic. Buangh liouh nyei sic naaiv zoux bun mienh za'gengh kouv haic. Aa deix mbuo oix mangc muonc taux naaic. Hnangv nor, meih mbuo nyei dorng jaa lengc jeiv nyei bun lunx wuov deix, gox wuov deix nor, ninh mbuo suangx-ndiev nyei jauv naaiv mv ndongc haaix longc jienv. Yietv gox daaih naaic gauh camv naaic ninh mbuo oix benx doic, mbienx doic, meih mbienx yie, yie mbienx meih, gauh longc jienv bun ninh mbuo. Mv baac mv zeiz dauh dauh gox nyei mienh mv qiemx zuqc nduov wuov suangx-ndiev nyei jauv, mv zeiz. 60, 70, 80, 90 yaac nduov wuov maaih dongh buonv-sin wangc siangx wuov deix corc maaih qiemx zuqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih dauh nduov wuov janx ninh zungv duqv 104 hnyangx aqv. Ninh dorng jaa caux ninh nyei auv, ninh auv nduov wuov nyei nzuonx seix ndaangc ninh buo dauh mi'aqv. Weic zuqc ninh ziangh duqv ndaauv nyei, ninh auv ziangh mv duqv ndongc ninh ndaauv. Ninh 104 hnyangx aqv, corc zeiz maaih gorngv waac mienh nyei. Corc zeiz maaih gorngv waac mienh nyei, ninh mbuo mingh naaic gaax ninh, gorngv aac, meih ziangh duqv 104 hnyangx aqv, corc maaih gorngv waac mienh nyei. Hnangv haaix nor? Jaax gorngv haih nqaaix nyei fai? Nduov wuov nyei ninh gorngv, nqaaix nyei oc, jaax gorngv corc nqaaix nyei oc. 104 hnyangx aqv. Ninh 104 hnyangx corc zeiz nduov wuov maaih gorngv waac mienh nyei. Hnangv naaic, mbuo Baamh mienh nyei buonv-sin naaiv yietc dauh caux yietc dauh ninh mv fih hnangv. Zuangx ndiev nyei jauv naaiv benx yietc nyungc jienv haic bun taux dauh dauh mienh. Cuotv liuz wuov dauh mienh ndo wuov zuqc im, zuqc im liuz nor ninh ndo wuov ganh mv maaih naaiv nyungc hnyouv oix, ganh mv maaih nyungc ndo wuov hnyouv hnangv. Cuotv liuz naaic jienv haic, jienv gau. Weic haaix diuc jienv? Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo baamh mienh duqv zipv naaiv nyungc mueix, hiuv duqv gorngv kungx oix zuqc benx cuotv yiem dorng jaa nyei jauv gu'nyuoz hnangv, weic bun mbuo i hmuangv haih buangv hnyouv gapv sin gapv hnyouv gapv lingh wuonh nyei jauv, aengx weic bun mbuo maaih nzipc torngx mingh wuov douc. Hnangv nor Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih yietc ndunh nqorngv-famv faix nyei yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz. Mv ndunh nqorngv-famv faix nyei naaiv ninh gunv taux naaic, ninh gunv taux mbuo baamh mienh ndo wuov buangv hnyouv yiem bueix doic nyei jauv. Mv ndunh nqorngv-famv se gorngv mienh muoz-doic oix hoqc hiuv ndo naaic, ndo wuov bieqc mingh hoqc hiuv duqv nyei, heuc hypothalamus. Ninh gunv taux mbuo nyei buonv-sin maaih oix doic nyei jauv. Se gorngv ndunh nqorngv-famv daic mingh fai ndie-sai baqv ndie bieqc mingh zorqv ndunh nqorngv-famv donv jienv, zoux bun ndunh nqorngv-famv mbiex mingh nor, meih mbuo maiv maaih oix doic taux buangh liouh nyei jauv, maiv maaih oix doic taux yiem zuangx ndiev nyei jauv, maiv maaih aqv. Mv gunv m'zing buatc ndongc haaix, maiv maaih aqv, maiv haih aqv. Maaih yietc ndunh nqorngv-famv faix nyei lomh ndo wuov dopc ngaanh hnangv. Ninh gunv taux buonv-sin nyei ndo wuov mv kang jauv-louc. Naaiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Liuz mbuo oix zuqc haih longc duqv horpc. Naaiv ninh eix leiz naaic hnangv nor, ndo wuov mienh muoz-doic, weic haaix diuc yie longc ziangh hoc porv mengh gauh camv yiem norm dorngx? Weic zuqc daaih buangh yie nyei mienh, yie duqv tengx nyei mienh, duqv tengx nyei Janx, ziex fingx Janx naaic, gauh camv zaah mingh zaah daaih, ndorm zinh nziouv hmuangx la'nyauv nyei sic ziex nyungc benx cuotv naaic, gauh camv aeqv, yiem i hmuangv maiv buangv hnyouv suangx ndiev nyei jauv. Liuz ninh mbeux cuotv suangx menc daaih mingh ziex bung ziex bung zoux cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Ndo wuov nyei, Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo duqv seix mueiz liuz mbuo zuqc haih longc duqv horpc. Se gorngv ninh maiv doix-dangc, ninh ba'laqc camv haic nor, mbuo zuqc haih donv duqv ninh njiec aiv deix. Dauh baav ndo wuov nyei m'jangc dorn naaic, dauh baav mv gorngv ndo wuov m'jangc dorn hnangv m'sieqv dorn, za'gengh nyanc hopv hlo, za'gengh nyanc hopv hlo nyei. Hnangv nor ndo wuov, ninh pou-tong ndorm zinh nziouv hmuangx naaic, mbuo nyei sin zaangc naaic mbuo nyanc buo donx. Mv baac dauh baav mienh nor ninh oix lanz, yiem norm yietc donx yietc donx hnaangx gu'nyuoz naaic ninh maaih lanz. Yiem suangx ndiev nyei jauv naaic, m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, maaih deix naaic ninh mv buangv hnyouv, liuz nor ninh aengx mingh lorz lanz. Aengx mingh lorz lanz nyei ziangh hoc naaiv ninh zoux cuotv ndo wuov la'nyauv nyei sic yiem naaiv gu'nyuoz. Maaih camv nyungc dongh yiem yietc dauh mienh nyei maengc zoux cuotv daaih. Se gorngv mienh muoz-doic oix hiuv duqv muonc nor, mbuo zuqc lengc jeiv nyei tong fienx, tong fienx daaih, daaih mbuox, tong fienx daaih bun yie a'hneiv tengx meih mbuo. Yie mv oix mbuo dorng jienv jaa liuz aeqv, kouv kouv ziangh seix nyei kouv, laaix ndo wuov mv buangv hnyouv yiem suangx ndiev nyei jauv, zoux bun mbuo mv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc oc, weic zuqc yie gorngv norm dorngx camv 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 se weic zuqc se gorngv mbuo yiem hmuangv gu'nyuoz naaic, meih mv buangv hnyouv, yie mv buangv hnyouv meih yiem suangx ndiev nyei sic, mv gunv mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, aqc duqv bun mbuo maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Gengh aqc duqv bun mbuo maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv ninh guen nzengc taux mbuo ziangh sin nyei hnyouv, hnyouv qaqv, guen nzengc taux mbuo ziangh sin nyei maengc. Ndo wuov nyei nyungc-nyungc ninh cui hnyouv qaqv bun mbuo naaiv yiem, naaiv benx yietc norm nzungh. Nor se gorngv mbuo naaiv hnamv daaih ndo wuov norm dorngx nor ndo wuov gaux aqv. Nziex gorngv camv daaih dangh mbuo mv nangc maaih qangx gorngv bieqc da'nyeic kang. Da'feix kang, da'feix caax nzungh taux ndo wuov mv buangv hnyouv nyei jauv se benx hanc. Maiv guoqv nyei waac heuc addictions, sexual addictions. Naaiv ninh hanc fai ninh nitv zuqc bueix doic nyei jauv. Ninh nitv zuqc ndo wuov ninh seix yietc nzunc bueix doic nyei mueix liuz, gengh se ndongc naaiv nyei maaih mueix zoux bun ninh mungh mungh longh longh nyei, ndo wuov, za'naaic bun ninh ndo wuov duqv zipv mv norm mueix daaih liuz aeqv, maiv haih dingh, maiv haih dingh, maiv haih guangc. Yie mingh njaaux Ging-Sou yiem camv norm dorngx, maaih deix mienh mbuox yie gorngv, mbuo ganh mienh oc, ndau wuov mv gorngv mbuox ninh, yie yaac hiuv duqv deix mienh lorqc. Maaih mienh ninh mbuo buatc maaz daapv zuangv hnangv, za'naaic ninh mbuo buatc maaz daapv zuangv zoux bun ninh mbuo muangv, zoux bun ninh mbuo king wuov mingh. Naaiv ninh weic haaix diuc hnangv nor? Mbuo nyei m'zing buatc maaz daapv zuangv hnangv, zoux haaix nyungc zoux bun wuov dauh mienh za'naaic ndau wuov meih king njangx wuov mingh? Weic zuqc ninh nyei hnyouv oix naaic, mbuo nyei hnyouv oix nyei jauv naaiv, zoux bun mbuo ndau wuov nyei cui mba'nziu zoux gong, aengx zoux bun nqorngv-famv liev cuotv camv nyungc nyei mueix, camv nyungc nyei ndie njiec mbuo nyei buonv-sin. Dongh wuov gorngv bueix doic mv norm mueix naaiv nqorngv-famv ninh liev naaiv nyungc ndie cuotv daaih zoux bun mbuo sin haiz kuh yiem, sin sung, haiz maaih dongh wuov mbuo zungv maiv haih porv mengh taux ndau wuov ninh nyei nyungc mueix naaiv, mbuo nyei buonv-sin Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo haih zoux cuotv hnangv nor. Liuz aeqv, maaih deix ninh mbuo nitv zuqc bueix doic nyei jauv naaic, ninh mbuo zaah Meiv Guoqv deic-bung daaih m'jangc dorn hnamv taux suangx-ndiev nyei sic naaiv. Ndau wuov nyei, maaih deix naaic hnamv maac gau, buo buon hnamv yietc nzunc. Buo buon hnamv yietc nzunc, jangx yietc nzunc taux suangx-ndiev nyei jauv. Yietc hnoi hmuangx naaic hnamv daaih ninh hnamv mbu'ziex nzunc, mbu'ziex baeqv, mbu'ziex cin nzunc. Maaih dauh baav m'jangc dorn nitv zuqc bueix doic nyei jauv naaic, za'gengh jienv gau bun ninh, ninh hnangv donx zungv mv ndongc wuov jienv bun ninh. Buo buon jangx taux yietc nzunc taux bueix doic nyei mueix. Hnangv naaic ninh nyei nqorngv-famv gengh nzamc maac, gengh buih maac gau, dongh wuov nitv zuqc nyei suangx-ndiev nyei jauv naaic, zoux bun m'jangc dorn lungh yiem haaix yaac yiem maiv wuonv, lungh muonz bueix yaac bueix maiv njormh. Jiex daaih mv nangc lauh yie muangx diuh ndau wuov, mbuo mienh ndau wuov fiev nzung, ninh benx nzung daaih ninh gorngv, lungh muonz bueix jienv coux bueix mv njormh daaih tinx tin tinx deic nyei, oix zuqc jiez sin daaih mingh lorz janx-muangz. Ndau wuov nyei mingh taux yaac maiv haih gorngv ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac mbiaangc caux janx-muangz gorngv mengh baeqc. Liuz qiex jiez haic nzuonx daaih aengx bueix, bueix jienv yaac bueix maiv njormh. Oix ndongc haaix yaac oix zuqc aengx mingh lorz janx-muangz. Mingh taux ndiev nzunc naaiv buatc dauh daaih junc gau, gu'kuotv naaic hlo gau, hlorpv zungv hlorpv mv dongz. Muangx ninh baaux mv diuh nzung. Muangx ninh baaux mv diuh nzung gengh haiz korv-lienh haic loh. Meih dauh ndau wuov gorx fai dauh youz, laaix suangx-ndiev nyei jauv zoux bun meih ziangh muonz tinx tin tinx deic nyei, ndau wuov maiv haih bueix mv njormh, benx cuotv nzung daaih baaux, yietc zei baaux camv yietc zei nzauh. Mv baac weic haaix diuc? Weic zuqc ninh daaih yiem jienv wuov nyei, meih mv liuc leiz ninh daaih mv sung. Maaih deix se ndau wuov maaih buangh zuqc naaiv ndau wuov nitv zuqc ndau wuov bueix doic nyei jauv. Yie gorngv da'hmz kang liuz mbuo ndau wuov dingh diqv dien. Yietc zungv ninh maaih ndau wuov nyei 10 caax nzungh, mv baac hnamv daaih ndau wuov mbuo mv haih gorngv muonc. Gorngv kang liuz mbuo dingh jienv deix ndaangc. Da'hmz caax nzungh se weic zuqc mun, zuqc mborqv, zuqc gorngv doqc, zuqc guangc, zuqc hnangv ndau wuov nqox fai auv dorh mbuo nyei sin zaangc daaih kuanv tien. Eix leiz se ndau wuov maaih deix m'jangc dorn, gauh camv naaic m'jangc dorn maaih qiex jiez nyei hnyouv, maaih gunv ga'qiex mv njiec daaih mborqv auv. Mbuo ndau wuov yiem mba'hnoi cuotv nyei mienh fai mbuo gorngv yiem Esie deic-bung, gauh camv nyei ndau wuov m'sieqv dorn naaic zuqc nqox mborqv. Weic zuqc mbuo bieqc dorngc hnyouv gorngv mbuo ndau wuov nyei dorng jienv jaa mbuo nyei auv naaic benx mbuo nziang zinh nziang nyaanh maaiz daaih. Mbuo longc zinh longc nyaanh maaiz daaih. Leih ging, dongh mbuo mienh waac gorngv ndau wuov leih ging fai ndau wuov m'nqorngv nyaanh. Mbuo bun sung leih ging fai mbuo dorh auv bieqc mbuo nyei biauv daaih, auv oix zuqc muangx mbuo ndauv. Mbuo dorh auv bieqc mbuo nyei gaengh daaih, auv oix zuqc muangx mbuo mbaengh. Naaiv nyungc nyei nqorngv-famv, naaiv nyungc nyei sienx, naaiv nyungc nyei njaaux, naaiv nyungc nyei ndau wuov nyei zong-zei, zoux bun m'sieqv dorn zuqc kouv, zuqc ndau wuov nyei mv maaih baengh leiz. Liuz aeqv, se gorngv ninh nyei sin zuqc mborqv, ninh nyei buonv-sin zuqc zoux doqc, zuqc guangc, Maaih deix nqox ndo wuov mv a'hneiv nyei buonv-sin, gorngv doqc ninh nyei buonv-sin, dorh ninh nyei buonv-sin mingh kuanv. Mv deix naaiv yietc zungv zoux mun ninh nyei hnyouv, zoux mun ninh nyei sin liuz aeqv, lauh mingh lauh daaih naaic ninh nyei hnamv bun ninh nyei nqox zaamv jienv mingh. Liuz ninh oix zuqc ndo wuov nyei mingh kuangx dorh ninh nyei hnyouv, dorh benx yietc norm mbuoqc oix zuqc mingh lorz dorngx kuangx, lorz dorngx kuangx ndo wuov ganh dauh m'jangc dorn. Hnangv fai maaih deix m'jangc dorn zuqc nqox ndo wuov nyei, zuqc auv ndo wuov nyei zoux doqc zoux cunv bun. Maaih dauh baav auv mv baac za'gengh doqc za'gengh cunv haic, weic zuqc nqox faix auv hlo daaih, nqox mborqv auv mv hingh. Liuz aeqv, zoux bun nqox yaac zuqc mun, zoux bun nqox yaac zuqc kouv. Maaih dauh baav mienh dorng jaa daaih, nqox naaic ndo wuov mv haih nqoi nzuih mv duqv. Ndo wuov nyei auv benx m'nqorngv, auv benx jaang, nqox kungx benx buoz-zaux hnangv. Auv gunv nzengc nqox, auv gunv nzengc jaa-dingh nyungc-nyungc, auv gunv nzengc. Liuz aeqv, nqox oix zuqc mv duqv auv nyei waac, nqox mv haih zoux haaix nyungc, mv duqv auv nyei waac mv haih mingh haaix. Mv deix naaiv yaac ndo wuov zoux bun mun hnyouv, zoux bun ndortv hnyouv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic liuz aeqv, bun mbuo dorh hnyouv mingh kuangx, mingh an ganh norm dorngx. Hnangv nor gorngv taux ndo wuov nyei haaix nyungc zoux cuotv buang liouh nyei sic, yietc zungv dongh yie hlaau daaih maaih 10 caax nzungh, mv baac corc maaih gauh camv naaic. Liuz gorngv taux mv deix biaa caax ndaangc, mbuo dingh jienv naaiv bun gorx-kaeqv caux ndo wuov laai dorh mbuo ndo wuov nyei gorngv deix mbu'ndongx waac. Mv zeiz gorngv camv, nza'heix dangh mienh muoz njormh, nza'heix mbuo njormh a'hneiv buatc mbuo fungx mba'nziu cuotv, fungx mbu'ndongx nyei cuotv oc. Se hiuv duqv gorngv mbuo ndo wuov mbuo mv njormh mbuo muangx jienv nyei, liuz dongh wuov zuqc mun zuqc kouv wuov deix mv dungx dingh oc. Mbuo aengx hitv deix dangh, mbuo hitv dangh liuz mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh. Laengz zingh haic. Laengz zingh oc, yie sin saeng duqv dorh jienv mbuo duqv juangc jienv orqc, mangc taux hoqc njaaux hoqc hiuv taux naaiv deix hoqc dauh gengh zien haic. Mienh muoz aac, mbuo dauh dauh buatc dongh fin-saeng njaaux daaih gengh zien nyei fai, gengh horpc fai, gorngv horpc nor, fiev deix nzaangc daaih gorngv zeiz nyei, buatc caux nyei fai zatv deix mbu'ndongx nyei, orqc, zatv deix mba'nziu daaih gorngv, o, za'gengh buatc caux nyei orqc. Hnangv naaiv nor dongh mbuo buatc taux gorngv haaix nyungc zoux cuotv buang liouh nyei sic, haaix nyungc benx gorn-baengx, mbuo buatc taux ziex nyungc nyei gorn-baengx orqc, wuov maiv duqv zipv hnamv fai ndoqc hnyouv fai maiv buangv hnyouv fai maiv buangv hnyouv sorng-ndiev nyei jauv fai orqc, lengc jeiv nyei naaiv kang nor gengh orqc, fin-saeng dorh mbuo mingh duqv porv mengh duqv gorngv ndo yaac duqv bun mbuo buatc taux hnangv naaiv nor. Mienh muoz gorx-youz dorh nziex haaix dauh maaih naaiv deix la'nyauv nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, hnangv fin-saeng gorngv nor, gaanv deix mingh lorz fin-saeng tengx fai mingh lorz ndie-sai tengx orqc. Hnangv naaiv nor, mv zeiz nor dangh mbuo hnangv haaix nor butv sorng-ndiev nyei ndin oc. Dangh mbuo haih butv sorng-ndiev nyei ndin orqc. Hnangv naaiv nor liuz, haaix dauh maaih nziaamv-gaam, haaix dauh maaih nziaamv-hlang, nziaamv-hlang yaac gaanv deix mingh lorz ndie oc, lorz ndie daaih nyanc haih horpc bun mbuo sin zaangc haih henv nyei orqc, haih maaih qaqv nyei. Liuz wuov bun mbuo haih hnangv nor haih i hmuangv orqc, haih zoux horpc yie, haih zoux horpc meih weic haih tengx jaax, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo benx i hmuangv daaih, mbuo bun mbuo haih tengx doic orqc, tengx doic, yie tengx meih, meih tengx yie orqc, juangc jienv orqc weic ceix doic, weic i bung qiemx zuqc nyei jauv. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo hoqc hiuv liuz dorh mingh longc dongh mv gaengh cuotv, gaengh maaih la'nyauv nyei sic, mv gaengh maaih buang liouh nyei sic cuotv daaih se laengz zingh haic Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv yiem naaiv dongh mbuo maaih naaiv deix sic gaanv deix jaiv lorz qangx lorz jauv lorz zeix cuotv ndaangc oc. Liuz mangc gaax yiem naaiv haaix dauh mienh muoz orqc, maaih deix haaix nyungc waac naaic fai orqc, maaih deix haaix nyungc oix jiu tong daaih nor, gunv fiev deix fai oix jiu tong deix daaih bun caux yie mbuo orqc. Hnangv nor ga'kaeqv mangc gaax maaih deix mienh muoz maaih haaix dauh oix jiu tong fai oix heuc bieqc daaih naaic deix mbuo fai ga'kaeqv hitv. Fih zaang fin-saeng gorngv deix ndau wuov, yie buatc ndau wuov ziex nyungc nor, hnamv daaih maaih ziex dauh za'gengh maaih waac naaic yaac ga'nziex mv maaih naaic naaiv. Mbuo hiuv nyei oc, mv baac fin-saeng yie mbuo nqa'haav maengx yie mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv waac naaic oc, liuz nor dongh ndau wuov fiev njiec naaiv nor, mienh dauh dauh yaac buatc za'gengh haih oix caux yie mbuo jiu tong, lengc jeiv nyei fai caux fin-saeng naaic, fin-saeng yaac duqv nyei orqc. Se gorngv jaax fin-saeng gorngv maiv buangv dangv, hiuv duqv joux waac maiv buangv dangv, naaiv gorngv 50 dangv fai 25 dangv fai 70 dangv, mv duqv 100 dangv orqc. Mbuo gorngv สตางค์ nor bei. Se gorngv buangv dangv deix jauv nor, weic zuqc naaiv m'jangc dorn nyei jauv nor, buangh zuqc mv deix sic, mbuo hnangv doic buangh zuqc mv deix sic nor, hnamv daaih zuqc lorz ndie-sai fai caangh laangh naaiv lengc jeiv nyei. Ih zanc yie bun naaiv ndau wuov, bun deix ndau wuov dongh jiu tong nyei waac fai jiu tong nyei dorngx caux ndau wuov Lai Jien fin-saeng yaac duqv fai Yietc Saeng fin-saeng yaac duqv, caux yie yaac duqv oc. Yie naaiv ih zanc yie bun jienv mbuox njiec naaiv mbuo buatc nyei orqc. Kuv binc caux yie mbuo jiu tong dongh hnangv dorng zuangx jiu tong hnangv maiv jiu tong orqc, yie hnangv haih jiu tong duqv. Yie hnangv daaih gorngv se gorngv maaih haaix dauh fai mv zeiz gorngv meih ganh mv baac meih nyei mienh muoz doic fai meih nyei hmuangv doic, haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei doic fai nor, maaih maanc caux ninh mbuo gorngv orqc, maaih maanc caux ninh mbuo gorngv, caux ninh mbuo caangh laangh. Naaiv se maaih fin-saeng ninh za'gengh haih tengx duqv deix jauv orqc, weic zuqc naaiv za'gengh longc jienv haic. Se gorngv mbuo mv deix sic cuotv nor, zoux mbuo nyei hmuangv doic mingh mv go, yaac maaih ziex nyungc la'nyauv sic cuotv daaih camv, maaih buangh liuz jauv cuotv daaih camv. Yie mbuo fin-saeng za'gengh njaaux duqv longx haic. Se gorngv yie mbuo yaac gengh maaih hnyouv oix tengx, oix fin-saeng za'gengh maaih hnyouv oix tengx. Se gorngv haaix dauh maaih deix jauv nor, gunv binc jiu tong oc, gunv binc jiu tong nor, yaac tov jienv Tin-Hungh dorh hnangv nor haih jiex duqv deix jauv fai haih tengx duqv deix jauv sux mingh orqc. Se tengx jienv daux gaux. Yaac laah ziex dauh nyei laengz zingh camv oc. Ih muonz ninh mbuo za'gengh fiev daaih, ninh gorngv fin-saeng za'gengh njaaux duqv horpc haic, ninh gorngv njaaux duqv longx haic, njaaux duqv zuqc haic nor, buonv zuqc mbaeqc haic lorqc, nzuonx buonv zuqc mbaeqc, zuqc mbaeqc norm dorngx. Fin-saeng buonv zuqc mbaeqc nor ziex dauh oc. Naaiv se laengz zingh fin-saeng oc. Laah mbuo ziangh hoc meih. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc, ga'kaeqv laengz zingh ga'kaeqv. Yiem naaiv mienh muoz gorngv oc, ninh fiev daaih zien haic nyei laengz zingh oc. Goiv youz oc, hnamv daaih caux fin-saeng zoux maaih cien nyei oc. Tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun oc. Yiem naaiv ninh gorngv zien nyei oc, zien haic, laengz zingh haic fin-saeng oc. Naaiv ninh gorngv maaih ziex dauh mienh muoz oc fiev daaih, fin-saeng njaaux daaih gengh horpc haic oc. Yes, it's true naaiv oc. Fiev yangh yinh nzaangc daaih, yie hoqc doqc naaiv dien. Liuz ninh gorngv naaiv, wuov ninh gorngv, o, zoux nqox nyei mienh faix auv hlo. Nor liuz aqv, zuqc lorz nqox faix nyei oc. Gorngv, yie heuc ninh deix ih muonz daaih tengx jienv saangv tengx sic sanx, tengx jienv faan, benx Taiv nzaangc fai oc, weic zuqc mbuo Janx-Taiv mienh zoux baav naaic mv haih doqc nyungc nzaangc mv hiuv. Mbuo laengz zingh liuz camv oc, laengz zingh kuv liuz camv. Laengz zingh liuz oc, gorngv wuov mbuo lorz nqox faix nor, mbuo gamh nziex. Naaiv gorngv jatv oc, gorngv jatv oc. Naaiv laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Mv zeiz gorngv lorz nqox faix daaih liuz mborqv hling zeiz oc. Mbuo lorz nqox faix daaih mbuo hopv duqv nqox dongz nyei nyungc. Hnangv naaiv laengz zingh mienh muoz oc, yietc zungv dongh fiev nzaangc bieqc naaiv daaih oc, maaih deix yaac naaiv dongh mbuo bieqc daaih muangx nyei lengc jeiv mbuo maaih hmuangv doic nyei za'gengh tengx duqv mbuo haic oc, za'gengh tengx duqv mbuo haic. Hnangv naaic nor, muangx liuz oc, dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic lengc jeiv nyei hnangv jang fin-saeng mbuox mbuo nor, haaix dauh hmuangv doic oc, lengc jeiv nyei maaih naaiv deix, jiez gorn maaih naaiv deix sic, ninh mbuo maiv jaiv, maiv goiv, maiv lorz fin-saeng, lorz ndie, lorz ndie-sai, lorz ndie daaih tengx nor oc, yaac haav haih maaih buangh liouh nyei sic cuotv daaih, maaih zuiz cuotv daaih liuz haih zoux mbuo hmuangv doic caeqv tong. Hnangv naaic nor, lengc jeiv mv maaih haaix dauh naaic nor, yie oix naaic diqv dienv fin-saeng weic naaic div wuov yietc zungv mienh muoz oc. Yiem naaiv fin-saeng aac, gorngv taux yietc hnoi jiex daaih oc, wuov lungh ndorm zanc wuov mbuo zoux zuqc dongh wuov zoux yaac auv mv buangv hnyouv siou jienv, qiex jiez yiem jienv hnyouv. Lungh aanx aengx maaih yietc kang, lungh muonz yaac aengx maaih yietc kang, siou jienv aqv, hiuv hmuangx aqv. Faaux coux nyei ziangh hoc aqv, mbuo oix mingh hluo fai oix mingh caux mbuo nyei hmuangv, caux mbuo nyei auv lorz nyanc lorz hopv aqv. Mv baac haaix nor ninh mv koi sin bun mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor maaih haaix nyungc za'eix weic mingh zoux bun ninh a'hneiv fai zoux bun ninh nqoi hnyouv nqoi eix bun mbuo nor, fin-saeng tengx dau deix dien oc. Hnamv daaih mv zeiz naaic weic yie ganh hnamv, naaic weic dauh dauh. Se gorngv mbuo buangh naaiv nyungc sic, yietv hluo yietc cuang aqv, yietv hluo yietc cuang aqv, mbuo zuqc hnangv haaix nor. Ndo wuov nyei longx haic. Naaiv laengz zingh fin-saeng Lai tengx mbuo yietc zungv m'jangc dorn. Mv zeiz ndo wuov gorngv yietc dauh hnangv, mv baac yietc zungv m'jangc dorn naaic mv joux waac naaiv se tengx mbuo dauh dauh m'jangc dorn. Benx longx haic nyei waac naaic bun mbuo ganh ndo wuov m'jangc dorn ndo wuov oix zuqc ging deix hnyouv. Maaih dauh baav m'jangc dorn naaic ninh gengh ba'laqc mv ging hnyouv, ninh ba'laqc hnamv jiex ndaangc mingh. Ndo wuov mbuo loz-hnoi mbuo zoux dorngc auv nyei jauv, nziex mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc ninh maaih deix naaic, mbuo zoux liuz mbuo yaac mv jangx taux gorngv mbuo zoux dorngc ninh. Hitv deix bueix m'njormh nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax ninh huin haaix bung sin daaih lorz mbuo, liuz bun mbuo hiuv aqv. Gorngv mbuo dorngc ninh fai mv dorngc ninh ih hnoi, mbuo dorngc nyei jauv wuov ninh haih guangc duqv bun mbuo fai guangc mv duqv. Se gorngv mbuo bueix njiec mbuo buatc duqv mbuo cai-doix nyei diqc daanx hnangv nor, bun mbuo ndo wuov ging hnyouv gorngv, o, naaiv yie maaih dorngx ndo zoux dorngc mi'aqv, maaih njongc nqaeqv jienv yie loh. Liuz mbuo, meih naaic ninh, ninh mv mbuox meih oc. Maaih dauh baav m'sieqv dorn nor nziex ninh haih mbuox meih gorngv, a'ndorm meih dorngc yie norm dorngx fai meih gorngv mun yie fai meih zoux doqc yie, a'cingx dorngc norm dorngx. Dauh baav m'sieqv dorn nor se ninh haih hnangv nor mbuox. Dauh baav m'sieqv dorn naaic ninh liemh mv gorngv. Meih, ninh zoux sin mbang ngaengc nyei. Meih naaic ninh, ninh liemh mv ko lo. Naaic gaax ninh, meih zoux mun ninh norm dorngx, zoux dorngc ninh norm dorngx, naaic ninh mv gorngv, naaic ninh mv gorngv. Wuov nzunc nor zoux bun meih gauh cai camv, zoux bun meih nyei nziaamv gauh mbueiz, zoux bun meih gauh qiex jiez, zoux bun meih gauh ndo wuov gauh mv bieqc hnyouv. Mv baac dongh m'jangc dorn wuov deix, naaiv se benx yietc joux ndo wuov maaih jaax-zinh haic nyei waac naaic, dongh ndo wuov nyei Lai Jiem fin-saeng tengx mbuo naaic taux. Se gorngv mbuo haih buatc yie zoux fangx bun mbuo mangc nor yaac longx nyei, mv baac se gorngv mbuo ndo wuov mv buatc muangx waac yaac ndo wuov ok nyei, mv benx haaix nyungc. M'jangc dorn haaix nyungc diemv zieqc ndo wuov mbuo nyei hnyouv suang-ndiev wuov guaax douz. Haaix nyungc diemv zieqc m'jangc dorn suang-ndiev wuov guaax douz? Se da'yietv yiem m'zing, m'jangc dorn nyei ndo wuov hnyouv wuov guaax douz naaic ninh haih diemv zieqc naaic, da'yietv yiem ninh nyei m'zing buatc. Da'nyeic yiem ninh nyei buoz hluo. Se gorngv maaih ndo wuov nyei m'zing buatc liuz nor, ninh nyei m'zing buatc nyei jauv naaic haih diemv zieqc ninh nyei ndo wuov hnyouv wuov guaax douz. Da'nyeic aqv, ndo wuov yiem ninh nyei buoz duqv hluo zuqc duqv hluo taux, naaiv yaac diemv zieqc ninh nyei hnyouv wuov guaax douz. Yie hiuv duqv gorngv yie longc waac ndo deix nyei, maaih dauh baav lunx wuov deix nor nziex mv nangc haih bieqc hnyouv yie gorngv joux waac. Weic zuqc naaiv benx aqc duqv bun yie gorngv liangv, gorngv liangv haic nor, dangh ndo wuov gorngv yie se dorh daaih benx gorngv waac-zanc fai kuanv tien nyei jauv mv zeiz oc. Dongh wuov mbuo caux yie hoqc jiex wuov, yiem ziex dauh meih mbuo benx fin-saeng nyei mienh caux yie hoqc taux wuov, se gorngv mbuo dorh daaih gorngv taux njaaux nyei jauv, benx hoqc hiuv nyei jauv, naaiv ninh mv zeiz waac-zanc. Tov bun mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc taux gorngv ndo wuov nyei nyutc sinx ih ndorm ziangh ndorm kungx gorngv taux waac-zanc, kungx gorngv taux ndo wuov nyei nyaiv nyei jauv hnangv. Naaiv naaiv yie mv mbenc hnyouv mingh mv bung, yie njaaux nyei jauv yie yaac maiv njaaux mingh naaiv bung. Mv baac naaiv ninh benx jienv nyei bun mbuo m'jangc dorn diemv zieqc hnyouv nyei douz se yiem, da'yietv yiem m'zing buatc, da'nyeic yiem ndo wuov buoz hluo. M'sieqv dorn ni, mbuo gorngv taux m'sieqv dorn oc, mv baac ndo wuov oix zuqc bun mienh bieqc hnyouv deix taux m'jangc dorn. M'sieqv dorn se haaix nyungc haih ndo wuov hluo duqv zuqc ninh nyei hnyouv wuov guaax douz fai haih diemv duqv zieqc ninh nyei hnyouv wuov guaax douz se yiem waac bieqc m'normh. M'jangc dorn yiem m'zing, yiem m'zing mangc, yiem buoz hluo, yiem buoz hluo. M'sieqv dorn oix zuqc bieqc m'normh. Kuh muangx nyei waac, orn hnyouv nyei waac, tov zuiz nyei waac, nyiemc ganh zoux dorngc nyei waac, yietc zungv dapv bieqc m'normh liuz ninh njangx bieqc m'normh njiec wuov ndiev hnyouv. Liuz cingx daaih haih zoux duqv bun hnyouv sung. Se gorngv hnyouv sung, hnyouv kuh yiem, haih guangc zuiz duqv bun nqox nor, ndo wuov nyei hnyouv wuov guaax douz ninh manc-manc jorm jienv, jorm jienv, jorm jienv, jorm jienv daaih haih mbenc ganh ndo wuov bun nqox. Hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei cai-doix ninh gem ninh nyei sin bun mbuo, Ninh guon ninh nyei sin bun mbuo ih muonz. Aeqv, meih nyei hnyouv njopc daaih aqv. Meih nyei hnyouv njopc daaih aqv, ndo wuov nyei, hnangv jangx maaih deix gorngv ndo wuov, gorngv duqv zuqc mbaeqc aqv. M'jangc dorn naaic ninh ndo wuov, pou-tong gauh camv naaic ninh nyei fiu naaic haaix zanc yaac ndo wuov faaux jienv buangv nyei. M'jangc dorn nyei fiu naaic haaix zanc ndo wuov faaux jienv buangv nyei. Ninh yietv qiemx zuqc ndo wuov nyei, qiemx zuqc nyungc baav bun ninh, zoux bun ninh hnyouv njopc daaih nor, ninh hungh heic nyei bun ninh. Mv baac m'jangc dorn hiuv duqv gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn hnangv nor gem sin gem hnyouv bun mbuo nor, meih ndongc haaix zungv dorngc ninh. Meih ndongc haaix zungv dorngc nyungc baav ninh, ninh maaih i nyungc haih benx cuotv oc. Yietc nyungc se haih ninh nyei buonv-sin maiv wangc siangx. Maaih deix ninh maaih baengc, ih hnoi mbuo zoux gong kouv aqv, ziangh hnoi zoux gong, meih yaac zoux gong, yie yaac zoux gong kouv aqv. Liuz aeqv, fai nzuonx taux biauv yaac maaih fu'jueiv nyauv, fu'jueiv mv dauh fu'jueiv nyauv nyungc, aengx maaih nyungc nyauv, aengx maaih ong-buoc maa-buoc nyauv, aengx maaih ndo wuov jai dungz nyauv, maaih liangx-ndeic nyei jauv nyauv, maaih ziex nyungc nyei jauv nyauv, zoux bun m'sieqv dorn ninh maiv haih ndo wuov mbenc ninh nyei sin bun mbuo. Se ninh nyei buonv-sin mv wangc siangx fai, ninh maaih baengc fai, fai ndo wuov maaih deix mv zeiz mbuo zoux dorngc ninh, maaih deix ndo wuov fu'jueiv nyauv hnyouv nyei jauv fai hmuangv doic nyauv hnyouv nyei jauv, zoux bun ninh nyei hnyouv hniev daaih liuz aeqv, ninh nyei sin maiv haih mbenc bun mbuo. Naaic benx yietc nyungc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh dorngc ninh, m'ndorm yaac zoux ciouv bun ninh, an cing loz-aanx yaac ndo wuov gorngv waac mun ninh, gorngv waac doqc ninh, zoux bun ninh maiv buangv hnyouv mbuo, zoux bun ninh qiex jiez mbuo. Ninh hnangv janx waac gorngv nor, yangh jauv da'nqaang. Ndo wuov nyei da'nqaang mingh zimh meih nyei zaux-mienv. Da'nqaang nzuonx mingh zimh meih nyei zaux-mbiec. Mangc gaax m'ndorm meih yangh nyei zaux-mbiec taux mv hitv naaiv, ndo wuov nyei haaix norm dorngx wuov, meih zoux daaih haih ziqc zuiz ninh. Liuz meih ganh oix zuqc nyiemc cuotv oc. Oix zuqc zatv ganh njiec m'jangc dorn. Yie njaaux naaic, zien-zien benx m'jangc dorn oix zuqc haih hoqc tov zuiz, ndo wuov nyei nyiemc zuiz, maaih laengz zingh bun auv. Hnangv nor mbuo da'nqaang mingh mangc gaax, m'ndorm wuov mbuo zoux haaix nyungc dorngc ninh. Da'nqaang mingh samx mangc gaax, an cingx zoux haaix nyungc dorngc ninh. Liuz aeqv, nyiemc cuotv daaih, gorngv cuotv daaih, tov zuiz bun ninh. Mv zeiz la'guaih gorngv hnangv oc. Se gorngv meih la'guaih gorngv nduov ninh hnangv nor, ninh yaac guai nyei, ninh yaac hiuv nyei oc. Ndo wuov nyei oix zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei gorngv cuotv daaih mbuox ninh. Ndo wuov nyei, meih norm ziangh hoc weic haaix diuc mbuo hnangv nor gorngv, weic haaix diuc mbuo hnangv nor zoux, se weic mbuo huaang gong fai, weic mbuo beqv gong fai, weic mbuo maaih dorngx nyauv hnyouv fai, liuz cuotv daaih gorngv waac daaih mv orn ninh nyei hnyouv fai. Oix zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc cuotv daaih nor, ninh hiuv duqv gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei gorngv nor, ninh yaac a'hneiv nyei zipv. Liuz aeqv, yaac mv dungx hnamv jienv gorngv, o, yie gorngv liuz hnangv nor nor ziangx mi'aqv. Ninh ndongc haaix oix zuqc mbenc hnyouv bun yie. Ninh mv zeiz hnangv nor siepv nyungc. Se gorngv mbuo zoux lauh ndaauv daaih, mbuo gorngv liuz deix waac laaic ninh nyei ndo wuov buonv-sin haih longx bun mbuo norm ziangh hoc fai, maaih deix zungv haih longx. Mv baac ninh aengx manc-manc bun ziangh hoc ninh koi qangx bun mbuo duqv nyei. Aengx gorngv ga'ndo daaih naaic, mv hiuv duqv gorngv yiem Taiv deic nyei leiz hnangv haaix nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, i hmuangv gu'nyuoz dorng jaa benx meih nyei auv, benx meih nyei nqox. Se gorngv meih nyei auv fai meih nyei nqox maiv duqv buangv hnyouv buangv eix nyei mbenc ninh nyei sin bun meih, meih borngz, meih aapv, weic zuqc meih gauh hlo, meih gauh henv, meih longc hlang dauh, meih longc hatc maaz, maaih deix naaic mborqv, maaih deix auv mv duqv ndo wuov mbenc hnyouv bun mbuo, mbenc sin bun mbuo nor, qiex jiez daaih mborqv ndo wuov nyei. Se gorngv mbuo aapv borngz bieqc auv nyei sin nor, auv mbuox hungh jaa duqv hiuv gorngv, yie nyei nqox ih muonz caa yie nor, meih daaih mbenc jienv mingh bieqc loh aqv. Mbenc jienv mingh bieqc loh. Yie duqv mingh bungx naaiv nyungc mienh cuotv loh ziex dauh, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Naaiv yie mbuox mbuo, yie bieqc, yie mingh ziex nyungc nyei loh, ndo wuov mingh loh dorn, mingh domh loh, mingh loh hmuangx, mingh ziex norm dorngx mingh, mingh bungx mienh cuotv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic leiz jienv haic. Se gorngv meih la'guaih aapv caa bieqc auv nyei sin nor, auv maiv buangv hnyouv meih nor, auv mbuox hungh jaa nor, meih daaih ndo wuov zuqc dingc zuiz, dingc zuiz hniev haic nyei. Hnangv nor se Ganh norm guoqv nyei leiz yie mv hiuv. Ganh norm guoqv nyei leiz se mv bieqc hnyouv taux. Naaiv se benx yietc kang dongh wuov laengz zingh fin-saeng ndau wuov Lai ninh naaic taux mv joux waac. Se gorngv taux zei maaih mv deix la'nyauv nyei jauv camv jienv mingh nor, meih mbuo gunv bungx laangc. Mba'hnoi wuov nzunc caux gorngv liuz maaih deix ndau wuov tong fienx daaih, tong fienx daaih caux yie lengc jeiv nyei. Yie haih a'hneiv nyei mbuox mbuo, dongh gorngv taux gorngv haaix dauh ndau wuov m'jangc dorn ndau wuov mbuo mv buangv dangv fai nor ndau wuov nyei gunv tong fienx daaih mbuox yie, mv dungx nyaiv. Yie mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo nyaiv, da'yietv meih hoic meih ganh, da'nyeic meih hoic meih nyei cai-doix. Liuz mbuo ziangh seix nyei aengx ziangh duqv mbu'ziex hnyangx, 20, 30, 40, 50, 60 hnyangx. Hnangv naaic nyei domh nzoih nyei kouv naaic gengh diev mv duqv taux naaic. Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc ndaauv nyei. Liuz dongh wuov haaix nyungc wuov mv horpc wuov mbuo gaanv jienv lorz, gaanv jienv daav za'eix liuc leiz bun mbuo duqv a'hneiv buangv hnyouv sung hnyouv nziouv deix. Maaih deix ndau wuov nyei jomc zinh, jomc nyaanh daaih mv haih wuov deix, yaac ndau wuov nyei mbuo haih daav za'eix duqv nyei. Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo. Dongh wuov maaih zinh nyaanh mbienc wuov deix wuov, mv dungx zanv zinh zanv nyaanh weic naaic mv dorh meih nyei buonv-sin mingh zorc liuz, ziangh seix nyei kouv meih, ziangh seix kouv meih cai-doix. Naaiv gengh mv zic, mv zic. Laengz zingh ndau fin-saeng Lai naaic mv joux waac. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc fin-saeng oc. Hnangv nor mbuo zoux nqox nyei mienh aac, haiz nyei, haiz nor, dorh mingh longc duqv oc. Yie ganh yaac dorh mingh longc, ok aqv, dorh mingh longc duqv nyei oc. Meih mbuox meih ganh loh, yie mv baac Oix zuqc mingh mbuox, gorngv waac mau nyei yaauc nyei oc, guv cuv aqv. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh. Guv cuv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dau deix naaiv deix waac bun mbuo weic hnangv nor haih tengx doic. Lengc jeiv nyei mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv weic oix ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem naaiv dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei gengh. Laengz zingh haic oc, laengz zingh nyei fin-saeng. Hnamv daaih ih muonz mbuo nyei houx-dauh nor aengx nzengc 10 buon nyei ziangh hoc nor, mbuo nzengc mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor hnamv daaih ih muonz nor mv haih dorng liuz aqv, mbuo maaih maanc aengx longc dinh norm leiz-baaix hnoi mbuo aengx borqv da'nyeic kang weic juangc jienv hoqc hiuv dangh orqc naaiv norm houx-dauh orqc buang liouh nyei jauv, orqc buang liouh nyei jauv-louc naaiv bun mbuo haih hoqc dorng. Hnamv daaih ih muonz nor aengx maaih 10 buon nor mbuo haih mingh duqv da'nyeic norm houx-dauh dorng hnangv orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz se gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc waac-naaic fai mborqv daaih an jienv naaiv orqc, dinh norm yie mbuo siou jienv liuz dinh norm leiz-baaix hnoi lungh muonz yie mbuo haih dorh daaih dau meih mbuo yietc duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor, laengz zingh hnangv nor mbuo hnamv daaih ziangh hoc zunc jienv mbuo kuotv mingh mbuo aengx maaih 10 buon hnoi aengx juix naaiv norm ziangh hoc oix bun nyutc fin-saeng liuz aeqv, aengx borqv jienv naaiv norm houx-dauh mangc gaax haih dorng naaiv da'nyeic norm houx-dauh fai orqc. Bun ziangh hoc fin-saeng oc. Mbuo longc mv deix nduoh buon, ndau wuov nyei Lai Jien fin-saeng gorngv taux 10 buon nor, ziangh hoc zungv aengx tiux mingh yietc buon mi'aqv. Mbuo maaih nduoh buon nyei dorngx, gorngv biaa kang ndau houx-dauh dorn, hnamv daaih ndau wuov nyei cou-cou nor gorngv, longx nyei mbuo gorngv mv kang ziangx liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv da'nyeic buonc fai da'nyeic borqv, gorngv taux buang liouh nyei jauv-louc hnangv haaix nor zoux bun mienh mun hnyouv. Hnamv daaih dinh norm leiz-baaix mbuo gorngv nyei nor, maaih ziex dauh zungv nziex mbuo haih ndau wuov nziangc zuqc mbuo nyei loz-naanx zoux bun mbuo wuom-mueic haih cuotv nyei mv bei. Jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo oc, dongh wuov zuqc mun wuov deix nor, bieqc norm leiz-baaix mbuo gorngv taux gorngv buang liouh nyei jauv, hungh hec nyei zoux, mv baac zipv nyei mienh ndongc haaix kouv. Jiex mingh mbuo mangc taux da'luoqc, da'luoqc ndau wuov nyei caax nzungh, dongh wuov haih zoux cuotv bun cai-doix maaih buang liouh nyei jauv se jaauv win, jaauv win. Mbuo mv buangv hnyouv doic nyei jauv, meih zoux mun yie, zoux mun meih naaiv, mbuo haih maaih ndau wuov jaauv win nyei hnyouv. Maaih deix dongh wuov mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo nyei cai-doix naaic ninh maaih bueix sieqv camv, ninh maaih nziaauc camv fai wuov dauh sieqv ninh maaih hienx dorn, ninh maaih gorngv-waac mienh camv. Liuz aqv, dangh caux mbuo dorng jienv jaa daaih, ninh gorngv taux gorngv, zinh ndaangc yie maaih ziex dauh ndau wuov gorngv-waac mienh aqv. Yie nyei gorngv-waac mienh naaic gauh longx meih aqv. Yie nyei gorngv-waac mienh gauh maaih banh zeic meih aqv. Yie nyei gorngv-waac mienh gauh guai meih aqv. Ndau wuov, fai maaih ziex nyungc beiv nyei jauv. Fai ndau wuov nyei dorng jienv jaa liuz, kungx zoux bun doic mun hnyouv, mun hnyouv, mun hnyouv, mun hnyouv cui gu'nyuoz daaih liuz nor, hnangv haaix nor zoux mingh jaauv win. Jaauv win hnangv haaix nor zoux? Jaauv win naaic haaix nyungc zoux bun mbuo nyei cai-doix mun hnyouv jiex, zoux bun ninh ndo wuov, oix bun ninh fingv daaih, oix bun ninh zieqv duqv gorngv ninh zoux bun yie naaic ndongc naaic nyei mun. Liuz yie mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv bun ninh mun hnyouv. Ziangh seix nyei kungx zuqc ninh hoic fai dorng jienv jaa caux ninh daaih kungx zoux bun ninh, zuqc ninh ndo wuov zoux bun yie kouv hnangv. Hnangv naaic yie oix noic mv duqv ninh, yie mv haih mborqv mv hingh ninh, yie mv haih borngz mv hingh ninh. Yie zuqc ndo wuov nyei lorz dorngx daaih zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh mv baac ndo wuov nyei oix zuqc mun hnangv yie nyei. Liuz hnangv nor zoux mingh hienx ganh dauh. Mingh hienx ganh dauh weic jaauv win, jaauv ninh zoux bun mbuo wuov, jaauv bun dongh wuov ninh jiex daaih zoux kouv hnyouv mbuo. Fai maaih deix mbuo nyei cai-doix ninh mingh hienx, ninh mingh hienx liuz ganh dauh, domh mienh diex maac baeng daaih gorngv horpc mingh, fai ndo wuov nyei laangz zaangc mienh baeng daaih gorngv horpc mingh, ndo wuov aapv jienv mbuo zipv, mbuo oix yaac heuc mbuo zipv, mbuo mv oix yaac heuc mbuo zipv. Oix zuqc guangc zuiz bun ninh, guangc zuiz bun ninh. Liuz aeqv, gengh hnyouv maiv oix yietc deix aqv, mv baac mienh muoz aapv camv, gorngv camv deix mbuo la'guaih ndo wuov nyei laengz gorngv laengz guangc bun ninh. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz naaic siou jienv nyei, yiem hnyouv gu'nyuoz naaic mbuoqc mv duqv. Caux ninh dorng jaa ndongc naaiv lauh zoux haaix nyungc ninh yaac mingh ndo wuov nyei pienx yie mingh hienx ganh dauh. Hnangv nor yie yaac oix zuqc ndo wuov zoux bun ninh mangc gaax. Yie yaac oix zuqc zoux bun ninh hiuv duqv mangc gaax, hienx doic nyei jauv naaiv meih zoux naaiv mv mun hnyouv yie fai? Meih zoux bun yie mv kouv fai? Yie, meih haih zoux yie baac haih zoux nyei. Meih maaih buoz-zaux yie yaac maaih buoz-zaux nyei. Meih maaih qaqv yie yaac maaih nyei. Maaih banh zeic yie yaac maaih nyei. Maaih deix hienx nyei jauv se weic jaauv win bun ganh nyei cai-doix, dongh cai-doix duqv zoux jiex daaih bun mbuo. Beqv jienv, beqv jienv huaang jienv gorngv jienv mingh norm dorngx dongh wuov qiemx zuqc porv mengh nor, mienh muoz-doic gunv ndo wuov bun waac daaih duqv nyei oc. Da'cietv caax, da'cietv caax nzungh. Caax nor ndo wuov nyei yie longc ziangh hoc gauh camv zien gorngv yiem naaiv. Da'cietv caax nzungh se weic ih jaax hnoi mbienc nyei jaa-sic, mbienc nyei dienx, mbienc nyei internet, mbienc nyei Facebook, bun mienh hungh hec maaih jiu tong caux ganh dauh, hungh hec caux ganh dauh gorngv waac dongh mbuo nyei cai-doix mv hiuv. Da'cietv caax nzungh se weic longc internet fai Facebook camv haic. Longc internet fai Facebook camv haic. Liuz aeqv, internet benx yietc norm jaa-sic, benx wuov nyei Facebook benx yietc nyungc jaa-sic, Saadaan longc daaih bun mbuo baamh mienh mv zeiz kungx mbienc yiem horpc nyei jauv hnangv. Maaih deix za'naaic longc dorngc, longc maiv doix-diuc, dorh ndo wuov nyei benx Facebook doic caux ziex dauh mienh liuz aeqv, bingx jienv bun hnyouv ganh dauh m'sieqv dorn fai hanc ganh dauh m'sieqv dorn fai hanc ganh dauh m'jangc dorn. Ih jaax hnoi Facebook zoux bun mienh maaih hienx nyei jauv camv jiex ndaangc mingh, zoux bun mienh ndo wuov maaih guangc auv guangc nqox nyei jauv camv jiex ndaangc mingh, zoux bun mienh maaih hanc doic nyei jauv camv jiex ndaangc mingh. Facebook mienh an fangx, ih zanc maaih mienh an fangx daaih yaac mv zeiz gorngv ndo wuov nyei maaih lamh longc nyei fangx. Maaih deix an ganh nyei buonv-sin, zuqv lui-houx gaengh gaengv nyei daaih bun mienh mangc hnangv jangx gorngv wuov, m'jangc dorn m'zing liangv buoz-zaux siepv. Bun aengx gorngv nzunc oc, m'jangc dorn m'zing liangv buoz-zaux siepv. Se gorngv m'jangc dorn buatc m'sieqv dorn nyei fangx nzueic, buatc m'sieqv dorn zuqv lui-houx daaih, ndo wuov nyei nqaengc nyei, buonv-sin nqaengc nyei, ndopv cuotv camv nqaengc nyei, zoux bun wuov dauh m'jangc dorn ninh nyei hnyouv haih ndo wuov, haih maaih oix nyei jauv. Liuz aeqv, zoux bun ninh nyei sin zaangc ziouc oix mingh ndo wuov caax bieqc naaic bung. Hnangv naaic deix maaih qangx mbuo ganh aengx gorngv muonc mv baac Facebook yietc nyungc benx longx haic nyei jaa-sic tengx mbuo lungh ndiev mienh, mv baac aengx benx yietc nyungc waaic haic nyei jauv, dongh wuov mienh longc daaih mingh jiu tong caux ganh dauh mbuo nyei cai-doix mv hiuv. Meih longc Facebook dunx ziangh hoc buangh yie yiem naaiv, buangh meih yiem wuov, ndo wuov mbuo nyei cai-doix mv hiuv. Mbuo gorngv nyei waac bingx jienv gorngv ziex nyungc waac mbuo nyei cai-doix mv hiuv. Setv mueiz daaih Saadaan longc naaiv benx mbuo ndo wuov koi jauv bun mbuo zoux cuotv buangh liouh nyei sic. Da'betv nyungc se sic gen buangh zuqc. Sic gen buangh zuqc naaiv se mv zeiz mbuo mbenc hnyouv oc, mv zeiz mbuo mbenc hnyouv mv baac ndo wuov nyei mbuo weic m'jangc dorn m'zing liangv buoz-zaux siepv daaih. Maaih deix mbuo jiex jauv fai mingh juangc gong zoux fai juangc jauv mingh, juangc horqc dorngh mingh fai juangc haaix nyungc mingh, maaih deix juangc leiz-baaix, juangc jiu-baang, maaih deix m'jangc dorn mingh zoux leiz-baaix fai m'sieqv dorn mingh zoux leiz-baaix naaic, mv zeiz ziangh zien mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh samx mangc mienh nyei auv, mingh samx mangc mienh nyei nqox, mingh samx mangc mienh nyei sieqv. Mingh taux leiz-baaix dorngh mingh zueiz jienv wuov, mienh faaux wuov jiex mingh baaux nzung, m'jangc dorn zueiz jienv ndiev ninh m'zing daaih ndau wuov douz douz nyei samx mangc ndau wuov wuov deix m'sieqv dorn dorh nzung aqv. Mv zeiz gorngv muangx gaax ninh mbuo dorh mbuo hnangv haaix nor mbenc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mangc gaax ninh mbuo zorng-zuqv nyei jauv hnangv haaix nor, mangc gaax mv dauh sieqv ndongc haaix nzueic, mv dauh auv ndongc haaix nzueic. Mbuo nyei m'zing naaic za'naaic mingh hnangv ndau wuov aamx fangx zorngh nor, aamx ninh nyei, yiem wuov jiex ninh biorngh aamx taux ndiev ninh nyei zaux nzengc, mangc gaax mv dauh sieqv ndongc haaix nzueic, mv dauh auv ndongc haaix nzueic, za'naaic dorh mbuo nyei m'zing mingh baamz zuiz yiem wuov leiz-baaix dorngh gu'nyuoz. Ndau wuov nyei buatc nzueic nyei jauv, buatc ganh dauh nyei sieqv fai auv sin-peix nzueic, za'naaic yuoqc mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo maaih hanc nyei jauv. Naaiv se benx yietc nyungc sic gen. Maaih deix hnangv mbuo juangc mingh zoux gong, juangc mingh zoux gong ndau wuov ganh dauh nyei nqox mv mingh, ndau wuov nyei ninh nyei auv ganh hnangv. Liuz wuov mbuo maaih qangx oix corngv ganh dauh nyei auv, corngv ganh dauh nyei sieqv, corngv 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 gorngv waac jiez gorn hnangv aav dangh za'haaix ndau wuov zoux bun maaih hnyouv oix doic mingh. Naaiv dongh yie heuc sic gen buangh zuqc, sic gen buangh zuqc fai m'zing liangv nyei jauv. M'sieqv dorn naaic, ndau wuov ziangh hoc mv gaux oc. M'sieqv dorn naaic ndau wuov yiem biauv mv duqv mbuo nyei nqox gorngv waac orn hnyouv mbuo, mv duqv mbuo nyei nqox gorngv hnamv mbuo, kungx nzaeng jaax nzaeng jaax. Mingh wuov naaiv mingh lorz gong zoux, liuz ganh dauh nyei nqox ceng deix mbuo, O, meih ih hnoi nzueic haic nyei, mba'biei ndau wuov ndaauv nzueic gau, meih zorng-zuqv nzueic gau, meih mv deix lui nzueic gau, meih mv deix ndau wuov haaix nyungc hnyouv nzueic gau. Ndau wuov nyei gorngv yietc joux i joux waac hnangv, zoux bun ninh hnyouv kuh yiem, zoux bun ninh hnyouv mba'nziu mbokc dongz nzengc, weic zuqc yiem biauv mv duqv haiz mv nyungc waac yiem nqox daaih. Sic gen nyei jauv zoux bun ndau wuov mienh haih maaih hienx doic. Gorngv muonc oix, fin-saeng tov zuiz oc. Mbuo mingh leiz duqv 10 buon nyei oc. 13 ih zanc zengv jienv naaiv camv. Yie mv oix mienh muoz doic zuov lauh dangh nziex mbuo oix njormh. Laengz zingh ninh mbuo dorh wuic nyei mienh, dorh mbuo caangh laangh nyei mienh haih tengx mbuo bieqc hnyouv ziangh hoc. Hnangv naaic sic gen nyei jauv bun qangx mbuo lengh. Hnangv naaic yie yietc dauh yie njaaux naaic, i hmuangv mingh haaix, gorngv haih benx duqv, tov juangc jienv jauv mingh. Mv dungx nqox ganh mingh yietc bung lorz ndau wuov lorz nyanc lorz hopv, auv ganh mingh yietc bung lorz nyanc ndau wuov lorz hopv, bun nqoi doic mingh naaiv za'gengh mv longx. Mv longx weic zuqc mbuo baamh mienh ninh maaih mau nyei jauv yiem naaiv. Saadaan yaac hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo yiem lengh ninh hungh heic nyei yuoqc mbuo, nduov mbuo baamz zuiz nor, ninh za'gengh haih hnangv nor longc. Hnangv naaic mingh lorz gong zoux, i hmuangv juangc jienv mingh. Mbuo lorz mienh daaih tengx mbuo mangc ndau fu'jueiv. Gorngv za'gengh mv duqv nzunc baav nor, ndau wuov mbuo nyei auv ganh mingh fai nqox ganh mingh duqv nyei lorqc. Nzunc baav naaic duqv nyei, mv baac yie gorngv naaic lauh ndaauv. Se gorngv mingh lauh ndaauv nyei jauv nor, ndau wuov bueix jiex muonz fai mv deix nor, yie yietc dauh yie gengh mv dengv auv ganh mingh nqox ganh mingh lengh lengh nyei naaic, yie yietc dauh yie mv dengv naaic. Weic haaix diuc? Koi qangx bun mienh ndau wuov haih dorngc yiem lengc jeiv nyei, yiem buangh liouh nyei jauv. Da'juov nyungc, da'juov caax se gorngv taux ndau wuov oix seix ganh nyungc mueix. Oix seix ganh nyungc mueix. Dauh baav m'jangc dorn lengc jeiv nyei, ndau wuov nyei, caux m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hanc ganh nyungc hnangv wuov, maaih dauh baav mienh naaic, ninh mbuo mingh, ninh mbuo beiv hnangv nor, tov mv dungx bieqc hnyouv dorngc. I hmuangv dorng jaa nyei jauv mbuo mv haih beiv ndau wuov zorng-zuqv nyei jauv, mbuo mv haih beiv nyanc hopv nyei jauv. Maaih dauh baav ninh mbuo funx gorngv, yie mingh norm hnaangx poux seix mangc gaax norm hnaangx poux nyei lai-hnaangx ndongc haaix kuv. Liuz buatc ganh norm hnaangx poux, yie aengx oix zuqc bieqc norm hnaangx poux mingh seix mangc gaax ninh mbuo nyei lai-hnaangx ndongc haaix kuv. Zeiz nyei, nyanc hopv nyei jauv naaic mbuo daaih hnangv nor seix jienv mingh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm hnaangx poux mbenc nyei lai-hnaangx ndongc haaix kuv, haaix dauh zouv lai-hnaangx nyei mienh zouv lai-hnaangx ndongc haaix liouc. Mv baac dorng jaa nyei jauv Tin-Hungh maiv i cong mbuo hnangv nor zoux. Maaih mienh dorng jienv jaa liuz aeqv, oix mingh seix ganh nyungc mueix, oix mingh daapc mv laengc heh, oix mingh seix mv dauh, oix mingh seix dauh, oix mingh seix wuov dauh, maaih mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Se gorngv i hmuangv meih yaac mv dorng jiex jaa, yie yaac mv dorng jiex jaa, yietv gapv jienv doic nor, gauh camv naaic mbuo zunv hnyouv yiem naaic nyei. Mv baac mbuo mingh caux doic, dangh muangx mbuo nyei doic gorngv, mv dauh sieqv hnangv nor, mv dauh dorn hnangv nor, ninh nyei eix leiz hnangv nor, ninh nyei sin zaangc hnangv nor, ninh nyei eix leiz hnangv nor. Oix zuqc naaic muangx doic gorngv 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 dangh naaic zoux bun mbuo hnyouv lunc mi'aqv. Naaic yuv ninh, yie nyei doic naaic ninh seix ziex dauh ziex dauh, ninh duqv ziex nyungc ziex nyungc mueiz, yie duqv nduqc nyungc mueiz hnangv. Hnangv nor yie yaac oix zuqc mingh seix. Dorng jaa nyei jauv ninh maiv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh maiv mbenc mbuo daaih hnangv naaic. Naaic aeqv, benx aapv eix gunv, benx seix zaangc nyei gunv. Dorng jaa nyei jauv mbuo dorng jienv jaa caux wuov dauh, wuov dauh naaic benx dongh mbuo Tin-Hungh mbenc bun mbuo fai dongh mbuo ganh nungx jienv m'zing ginv daaih nyei cai-doix wuov. Meih nyei m'zing nungx jienv ginv daaih nyei cai-doix longx ciouv benx meih nyei liuz naaic, dorng jienv jaa liuz, maiv dungx aengx mingh seix lorz ganh nyungc mueiz aqv. Meih yietc zei mingh lorz mueiz camv seix, meih yietc zei koi qangx zoux zuiz gauh camv. Meih yietc zei dorngc Tin-Hungh gauh camv, zoux bun ndau wuov nyei meih nyei hnyouv gauh lunc, zoux bun meih nyei hnyouv gauh ndau wuov mv zunv. Da'ziepc nyungc se gorngv taux ndau wuov setv mueiz, setv mueiz wuov caax nzungh, se benx seix hnyouv nyei sic, benx seix hnyouv nyei sic. Maaih deix mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih deix nduqc gorngv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mingh lorz sieqv naaic haiz aqc gau, ndau wuov nyei sieqv yaac mv oix. Zuqc duqv mbuo dorng jienv jaa nor youc ndau wuov duqv auv daaih nor, mingh lorz sieqv naaic haiz hungh hec nyei, buatc ndau wuov nyei sieqv yaac mv nqemh mbuo. Yietc nyungc hnangv nor, naaic Saadaan nyei za'eix nor maah. Naaic benx Saadaan nyei za'eix yuoqc meih, zoux bun meih nyei hnyouv waaic, zoux bun ndau wuov meih dorngc Tin-Hungh. Seix hnyouv nyei jauv mbuo zuqc ndau wuov bieqc hnyouv gorngv Saadaan se hnangv sienh nor, ninh njunh jiex mingh njunh jiex daaih nyei, ndau wuov lorz mienh ngaatc nyanc. Yietc nyungc haih zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh camv jiex yiem naaiv aqv. Yie tov ndau wuov setv mv kang jauv mbuox mbuo ndau wuov nyei dorh jiu-baang nyei mienh gauh camv. Yie oix ndoh mv joux waac taux mbuo ndau wuov dorh jiu-baang nyei mienh benx jiu-baang nyei fin-saeng. Faix fim taux Saadaan seix hnyouv nyei sic. Yiem haaix naaic mv dungx ndau wuov meih ganh yiem lengh. Meih nyei m'sieqv dorn ndau wuov nyei oix zuqc caux meih ndau wuov nyei yiem fatv meih. Mv zeiz gorngv weic mbuo ba'laqc saeng haic nyei jauv, mv baac weic maiv bun qangx Saadaan nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo mingh haaix naaic oix zuqc mv dungx yiem lengh caux m'sieqv dorn. Dorng jaa nyei mienh mv maaih leiz yiem lengh caux yietc dauh m'sieqv dorn. Maiv haih yiem lengh caux ninh. Mv zeiz gorngv ndau wuov meih ziouc buatc mv duqv m'sieqv dorn lorqc, mv baac naaiv ndau wuov Saadaan haih longc norm qangx nduov meih ndorpc. Liuz aqv, yaac zoux bun mv nzueic, zoux bun ga'hlen mienh buatc taux gorngv ndau wuov mv dauh nyei nqox aqv, mv dauh ndau wuov jiu-baang mienh nqox aqv, mv dauh ndau wuov nyei ndau wuov fin-saeng aqv, caux haaix dauh m'sieqv dorn yiem lengh aqv. Mv gunv mbuo mv maaih hnyouv caux dauh m'sieqv dorn zoux haaix nyungc waaic nyei jauv, mv baac maiv dungx yiem lengh caux ninh. Da'yietv zoux bun mv maaih mv nzueic nyei fangx. Da'nyeic daaih Saadaan seix hnyouv nyei sic haih buangh zuqc mbuo. Ndau wuov nangh hnangv nor, ndau wuov biu jienv biu jienv gorngv taux mv deix ziepc caax nzungh, dongh zoux cuotv maaih buang liouh nyei jauv bun taux mbuo. Liuz, da'nyeic muonz, da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx ndau wuov gorngv borqv muonc mingh. Tov jiex norm ziangh hoc nzuonx bun Jiem fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Ndau wuov, za'gengh oc, laaih maaih dauh mienh nor naaic, naaic fin-saeng ninh gorngv, za'gengh naaiv joux waac se haaix nyungc nor, ninh gorngv tov, yie mv baac mv bieqc hnyouv za'gengh. O, za'gengh. Za'gengh. Hnangv gorngv naaiv benx ndau wuov dongh da'betv fai, benx da'betv wuov nzangc. Za'gengh naaiv benx hnangv ndau wuov mbuo mingh wuov naaiv buangh zuqc. Yiem biauv mbuo mv mbenc hnyouv oix mingh hienx haaix dauh, mv mbenc hnyouv oix mingh ndau wuov gan haaix dauh. Mv baac hnangv jangx yie gorngv wuov, maaih deix mbuo juangc horqc dorngh mingh doqc sou, liuz mbuo buangh doic yiem wuov horqc dorngh, liuz gorngv waac horpc hnyouv doic daaih, ziangh haaix mbuo nyei hnyouv mingh hnamv ganh dauh, ganh dauh hnamv mbuo. Maaih deix mbuo mingh juangc gong zoux, juangc gong zoux ndau wuov nyei meih tengx yie, yie tengx meih, liuz ziangh naaic maaih hnyouv ndau wuov buangh doic oix doic daaih. Naaiv benx yietc norm yietc norm qangx, za'gengh se benx yietc norm qangx dongh wuov mbuo mv mbenc jienv, mv baac mbuo haih buangh yiem wuov naaiv liuz, zoux bun mbuo haih ndau wuov mbenc, benx cuotv taux buang liouh nyei jauv nyungc. Za'gengh hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv oc wuov naaiv deix jauv-louc, naaiv deix jauv-louc oc, hnangv haaix nyungc zoux cuotv buangh liouh nyei sic oc, naaiv dongh fin-saeng ganh dorh mbuo duqv mangc, dorh mbuo duqv porv mengh longc oc, naaiv deix ziangh hoc longx haic oc. Naaiv deix nqa'haav mv gunv mbuo juangc jienv hoqc hiuv oc, maaih ziex dauh oix longc benx naaiv jauv, win nyei jauv fai weic oix zoux naaiv deix jauv longc internet, Facebook nyei jauv fai oc, sic gen buangh zuqc oc, wuonh zingh liangv oix seix ganh nyungc mueiz Saadaan seix hnyouv. Mv baac mv gunv yietc zungv nyungc-nyungc nyei jauv, mv gunv haaix nyungc nyei gorn-baengx zoux cuotv buangh liouh nyei jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix benx yietc zungv benx zuiz, benx waaic nyei jauv, dongh Tin-Hungh youx haic, dongh Tin-Hungh mv a'hneiv yietc deix. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, dongh mbuo mv gunv fin-saeng gorngv daaih nyei oc, naaiv deix jauv-louc gorn-baengx naaiv bun mbuo haih tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo simv nqoi haaix dauh oc zuqc naaiv deix jauv jiez gorn nduov jienv mbuo fai, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo gaanv deix biaux ndutv naaiv deix yietc zungv nyei jauv, dongh Saadaan oix zaeng koux hlopv mbuo fai oc, dongh mbuo mbenc jienv hnyouv mingh bun ganh dauh m'sieqv dorn fai, fai zuqc doic nduov fai, fai ganh baamh gen oc, hiuv duqv gorngv baamh gen ninh mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux naaiv deix jauv weic benx pou-tong nyei jauv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, lengc jeiv Tin-Hungh nyei hmuangv doic, naaiv deix yietc zungv naaiv benx zuiz waaic nyei, dongh mbuo maiv haih zoux oc, maiv haih mingh hienx ganh dauh dongh mv zeiz mbuo nyei auv, dongh mv zeiz mbuo nyei nqox wuov deix. Hnangv nor nor laengz zingh haic oc, laengz zingh nyic sin fin-saeng dorh jienv mbuo deix juangc jienv oc, hoqc hiuv weic yiem naaiv liuz laengz jeiv nyei mienh muoz, haaix dauh maaih naaiv deix jauv, haaix dauh maaih naaiv deix sic, fai ndortv njiec naaiv deix zuiz, fai taaih mingh lorz ndie-sai fai lorz fin-saeng oc, laengz jeiv nyei heuc taux nyic sin fin-saeng oc. Hitv deix mbuo haih bun jienv wuov nyic sin fin-saeng nyei Facebook. Haaix dauh maaih hnyungv jiu tong fai tov fin-saeng njaaux fai jiu tong haaix nyungc bun nor, gunv heuc mingh oc. Fin-saeng gorngv fin-saeng a'hneiv nyei weic haih tengx mbuo nyei hmuangv doic, lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh hmuangv doic wuonv. Naaiv se fin-saeng, nyic sin fin-saeng ninh maaih hnyouv ceix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic, oix ceix mbuo hmuangv doic nyei gorn-ndoqv wuonv, weic bun mbuo hmuangv doic gorn-ndoqv wuonv, mbuo nyei mienh, Tin-Hungh nyei jiu-baang yaac haih wuonv, yaac haih henv jienv faaux. Hnangv nor laengz zingh nyic sin fin-saeng camv oc. Hnangv nor liuz norm leiz-baaix muonz hietc norm mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv doic buangh yiem naaiv weic aengx borqv jienv naaiv norm hoc-dauh mingh. Mbuo deix dien mienh muoz gorngv, jiu tong deix dien fienx, weic haaix diuc mbuo cingx daaih oix zuqc longc hietc norm lungh muonz zanc mv longc nziouv deix? Yiem huaav Meiv Guoqv ninh blatc nziouv zinh ndaangc mingh oc. Nor fin-saeng mbuo jiez sin blatc nziouv haic nor, yiem huaav bung, yiem mv bung hietc norm ziangh hoc lungh muonz zanc huaav bung ziouc se biaa norm, juqv norm hnangv, hnangv naaic nor ziouc se nziouv nyei. Hnangv nor nor mv baac laengz zingh oc fin-saeng mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei daaih buangh mbuo, mbuo nor njien-youh orn-lorqc nyei oc, kuh yiem nyei. Mv baac yiem huaav Meiv Guoqv bung nor oc, za'gengh jiez sin nziouv nyei, kouv nyei. Hnangv nor nor mv baac laengz zingh haic fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng hnangv nor bun mbuo. Hnangv naaic tov jiu tong deix dien fienx oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv mbuo nyei buangh doic nyei jauv oc, yiem yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz mbuo maaih leiz-baaix muonz oc, se njaaux taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Leiz-baaix faam oc, maaih m'sieqv dorn guanh m'sieqv dorn nyei maengc oc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv m'sieqv dorn guanh mbuo hiuv nyei oc, maaih wuov mbuo dauh m'sieqv dorn, wuov Li Zaan fin-saeng, Cing Dorng fin-saeng, Muangz Zou fin-saeng. Liuz leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, maaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou, maaih biaa dauh oc, maaih buo dauh fin-saeng caux yie, Lai Jiem caux jienv gorx-kaeqv. Hnangv naaic nor mbuo maaih naaiv deix buangh doic yietc norm leiz-baaix mbuo maaih buo muonz buangh doic oc. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv mv dongh la'kuqv oc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv ceix doic. Mv gunv yiem naaiv deix caamx mbuo hiuv duqv gorngv maaih naaiv deix baengc dangv jienv mbuo a'duqv bun mbuo buangh doic, duqv mingh jiu, mingh jiu daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv nyungc za'eix weic mbuo duqv buangh doic juangc jienv ceix doic. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz doic nziex oc, dongh ih muonz duqv daaih caux jienv yiem naaiv, yiem jiez gorn taux ih hitv oc, dongh wuov gengh longx haic nyei hoc-dauh dongh njaaux taux mbuo. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Gorx-kaeqv aqv hnoi, jiu ziangh hoc bun gorx-kaeqv laengz zingh dangh mbuo mienh muoz liuz dangv setv mueiz mbuo aengx tov Yiuc Sin fin-saeng daux gaux, tov fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac lengc jeiv nyei laengz zingh nduov wuov fin-saeng, Yiuc Sin fin-saeng. Naaiv gorngv mbuox deix mbuo mienh muoz hiuv duqv gorngv Yiuc Sin fin-saeng ninh benx yietc dauh domh fin-saeng, dongh hoqc taux naaiv deix jauv fai njaaux taux naaiv deix jauv naaiv za'gengh zien fai hoqc daaih nyei jauv oc, za'gengh hiuv duqv ndo, yaac njaaux duqv ndo, mv mbuo muangx ninh njaaux nyei waac mbuo za'gengh hiuv duqv. Hnangv Janx nyei waac naaiv ninh gorngv benx doctor oc, ninh benx doctor fai mbuo mienh waac naaiv hnamv daaih benx domh fin-saeng, dongh ninh, dongh ninh njaaux daaih naaiv deix jauv. Nor mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov fin-saeng njaaux nyei waac naaic za'gengh ndo, njaaux duqv zien, njaaux duqv longx, dorh mingh longc duqv yiem mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc duqv nyungc oc. Se laengz jeiv nyei laengz zingh fin-saeng. Naaiv ih zanc naaiv fin-saeng ninh ganh nyanc daaih mingh njaaux wuov domh horqc dorngh nyei, njaaux domh horqc dorngh nor ninh mv baac za'gengh guangc ziangh hoc camv, mbenc fai taux mbuo jiu tong fai njaaux mbuo yiem naaiv za'gengh laengz zingh camv haic oc. Mbuo se gorngv mbuo mingh lorz dorngx hoqc, mbuo mienh daaih porv mengh bun mbuo fai njaaux mbuo naaiv deix jauv gengh aqc haic, lorz maiv duqv, lorz maiv duqv dorngx. Za'gengh jeiv nyei gorngv mbuo mienh waac njaaux mbuo mienh nyei hmuangv doic naaiv za'gengh aqc lorz maiv duqv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ginv naaiv dauh fin-saeng daaih maaih hnyouv hoqc liuz daaih njaaux mbuo, ceix mbuo nyei Iu-Mienh nyei hmuangv doic oc. Mbuo nyei hmuangv doic za'gengh haih maaih gorn-ndoqv wuonv wuov nyungc jauv. Yie hnamv nor naaiv za'gengh benx yietc norm Tin-Hungh nyei za'eix longx haic oc. Yie mbuo i dauh naaiv se mv maaih haaix nyungc oc. Yie mbuo se tengx deix baav mv baac zien-zien nor buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ndau wuov fin-saeng nyei maengc, dorh ninh daaih njaaux mbuo, fingv mbuo, njaaux mbuo. Da'yietv nor yie buatc za'gengh longc jienv caux mbuo nyei hmuangv doic. Yie hnamv daaih fin-saeng yaac fih hnangv nyei, ninh oix buatc mbuo nyei hmuangv doic za'gengh maaih gorn-ndoqv wuonv. Se gorngv mbuo gorn-ndoqv maiv wuonv nor, yie buatc za'gengh mbuo mv haih haaix nor mingh oc. Haaix nyungc yaac dorng nzengc, haaix nyungc yaac ziangx nzengc. Naaiv se gorngv mbuo hnangv ndau wuov mbuo hmuangv doic maiv wuonv, auv nqox sieqv maiv wuonv, mbuo fu'jueiv yaac maiv wuonv, jiu-baang yaac maiv wuonv, nor Saadaan za'gengh mborqv lunc. Naaiv za'gengh laengz zingh haic, fin-saeng njaaux nyei waac za'gengh zien, yaac za'gengh haih benx hnangv gorngv yietc norm gorn-ndoqv wuonv yiem wuov jiu-baang, mv zeiz gorngv dangh mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Za'gengh laengz zingh fin-saeng. Nor ih muonz se laengz jeiv nyei laengz zingh fin-saeng oc. Liuz nor dieh muonz, dieh nor leiz-baaix muonz yie buatc ziex dauh gorngv, yie aengx oix muangx camv jienv mingh, yie oix muangx camv jienv mingh. Ninh gorngv, yie hnamv daaih ziex dauh yiem naaiv hnamv daaih maaih hnyouv oix hoqc camv jienv mingh. Ndau wuov maaih camv dauh fiev daaih gorngv mv deix waac naaiv za'gengh buatc aqc duqv gorngv haic nyei waac, aqc duqv porv mengh haic nyei waac. Mv baac ninh mbuo gorngv fin-saeng za'gengh maaih waac gorngv duqv, gorngv duqv longx haic, gorngv daaih kuh muangx, gorngv daaih hnangv gorngv ndau wuov, yie mbuo janx waac naaiv gorngv เป็นเรื่องหยาบคาย แต่ว่า gorngv daaih nyei waac za'gengh muangx liuz naaiv haih gorngv maiv zeiz benx nyaiv nyei waac, benx longx nyei waac. Mv deix waac naaiv mbuo mbu'ndongx mv haih waac gorngv, mbuo mv haih gorngv deix waac. Baac fin-saeng ninh maaih naaiv deix waac gorngv duqv longx mbuo, mbuo za'gengh laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng oc. Liuz nor laaix bun fin-saeng nqa'haav laai tengx daux gaux guon fai? Aeqv, zeiz nyei oc. Gorqv-kaeqv, nor tov fin-saeng daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Liuz lengc jeiv oc, yaac tov fin-saeng daux gaux weic hiuv duqv gorngv mbuo hmuangv doic maaih ziex norm hmuangv doic dongh qiemx zuqc daux gaux nyei waac tengx, weic zuqc yiem norm-norm hmuangv doic mbuo hiuv duqv gorngv zungv maaih la'nyauv sic, mbuo oix zuqc zanc-zanc bangc Tin-Hungh nyei en tengx jienv hnangv oc. Yie oix mbuox mienh muoz dongh zoux guenx wuov deix gunv zoux jienv mingh, mv baac yietc nyungc se gorngv haih tengx duqv mbuo nor, yie ganh nyei ziangh maengc lungh ndorm jiez sin daaih, yie nyei cing-mborqc, yie jieqv cing-mborqc, yie oix gueic taux ndau daux gaux tov Tin-Hungh fungx yietc norm hnoi bun Tin-Hungh dorh jauv yuonx jauv. Liuz hitv deix hmuangx ndaangc oix bueix njormh, yie nyei i jieqv zaux, i jieqv cing-mborqc, yie oix gueic taux ndau. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie baengh orn nyei yiem ziangh hnoi hmuangx simv duqv cuotv nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic. Liuz yaac tov Tin-Hungh nyei en beu jienv yie baengh orn nyei bueix njormh. Yie sienx gorngv mienh muoz yaac oix hnangv nor. Hnangv nor nor, ndau wuov dongh norm jiez gorn yie gorngv wuov deix nzung nangv nyei wuov, yie aengx gorngv nzunc daaih bun mienh muoz jangx jienv. Ndau wuov ndaangc mbuo bueix njormh, mv dungx la'kuqv huaang jienv gaanv jienv tiux faaux coux, mv baac bun mbuo nyei i jieqv cing-mborqc gueic njiec, caux Tin-Hungh gorngv waac ndaangc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yaac jouh ninh nyei qaqv beu jienv hmuangv doic baengh orn nyei bueix jiex muonz, longc wuov dauh Janx-Laauv mbenc daaih nyei nzung oc, tengx mbuo jangx mv hlengx nzung hungh hec nyei nangv nyei oc. Ndau wuov gorngv, longc i jieqv zaux gueic njiec daux gaux liuz cing bueix njormh, caux Ziouv gorngv waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv beu yie ziangh hnoi taux hmuangx, tengx yie baengh orn nyei bueix jiex muonc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn oc, tengx jienv mbuo baengh orn nyei bueix jiex muonc bun mbuo ndo wuov hmuangv doic yietc zungv baengh orn wangc siangx nyei nor, mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo duqv longx se weic meih. Yie mbuo ziangh hnoi nyei yiem hmuangx taux naaiv hitv daaih, yie mbuo nyei 10 norm buoz-ndoqv yaac nzoih nyei, yie mbuo nyei m'zing i norm yaac nzoih nyei, yie mbuo nyei sin zaangc yietc zungv Tin-Hungh bun daaih yaac yiem longx yiem nzoih nyei. Naaiv weic Ziouv ganh nyei en nzie yie mbuo. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh zoux longx gau bun yie mbuo mv baac yie mbuo mv jangx taux meih nyei en zingh. Yie mbuo zengc njiec nyei qiex, yie mbuo horpc zuqc ceng meih, taaih meih, yaac laengz zingh meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo benx meih nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, yiem horpc Ziouv paaiv bun yie mbuo ziangh nyei maengc. Maaih ziex nzunc yie mbuo oix zoux longx, Ziouv aac Ziouv, Saadaan zoux bun yie mbuo lunc nzengc, zoux bun yie mbuo waaic nzengc, aapv eix daaih zoux bun yie mbuo ziqc zuiz meih dorngc meih camv haic. Ih muonz muangx mv norm houx-dauh nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv maaih deix gengh hniev hnyouv nyei, maaih deix yaac jangx taux ninh mbuo buangh jiex daaih nyei jauv zoux bun ninh mbuo haih hnamv nzuonx fai, zoux bun ninh mbuo haih qiex jiez fai, zoux bun ninh mbuo hnamv cuotv jiex nyungc maiv horpc nyei jauv fai. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Zaangc Diex nyei waac benx ndie zorc yie mbuo nyei hnyouv nyei naanx, zorc yie mbuo nqorngv-famv hnamv dorngc, sienx dorngc, bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, goiv yie mbuo yiem horpc, goiv yie mbuo bieqc hnyouv horpc, benx Ziouv Tin-Hungh oix yie mbuo ziangh nzang nyei maengc, fingv jiex daaih nyei maengc nyungc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx jienv mienh muoz-doic yietc zungv duqv muangx ih muonz nyei houx-dauh. Yie mbuo gorngv gau mv gaengh dorngc mv gaengh ziangx, bieqc wuov norm leiz-baaix yie mbuo aengx borqv jienv mingh. Fih hnangv nyei, yie mbuo yaac tov Zaangc Diex nyei baengh orn nzie jienv mienh muoz-doic, baengh orn nyei bueix jiex muonz bun ninh mbuo zunv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ih zanc ninh mbuo buangh zuqc hnangv haaix nor, m'nziex ih muonz zungv maaih deix zungv mv haih bueix mv njormh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih bueix duqv lungh njang, weic zuqc mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei bueix hnangv. Mbuo nyei cai-doix ndo wuov mingh ganh bung yaac, mbuo nyei cai-doix mingh wuov naamh mi'aqv, fai mbuo nyei cai-doix caux mbuo zungv maaih sic, maaih deix ninh mbuo haih njormh jienv wuom-mueic doqc jienv bueix fai? Ziouv aac, Ziouv benx ninh mbuo nyei doic. Matv^taai Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv, haaix dauh hiuv duqv gorngv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc oix caux wuov dauh dongh yiem. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nyei baengh orn nzie jienv mienh muoz-doic oc, tengx yietc zungv dongh zuqc mun hnyouv wuov deix haih duqv zorc longx, dongh yiem longx yiem horpc wuov deix bun ninh mbuo haih taan ninh mbuo nyei hnyouv qaqv bun taux ganh dauh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec haic meih longc yie mbuo benx meih nyei bou, yiem Ziouv nyei guoqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh ziex dauh caux jienv dongh wuov mborqv nzaangc daaih, yie mbuo mv duqv doqc cuotv yiem naaiv, mv baac yie mbuo buatc mbuo norm-norm nzaangc yiem naaiv za'gengh laengz zingh oc, laengz zingh camv haic. Hnangv nor se ih muonz mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc, laah, mbuo njiec nzengc mbuo naaiv, dauh dauh baengh orn bueix njormh yiem mv bung. Baengh orn nyei oc, baengh orn nyei yietc zungv mienh muoz. Mbuo aengx buangh doic oc, hnangv nor se gorngv nzengc mbuo naaiv.